Ei hla bu number 12-na, Aw hmangaitu Pathienin ti kha hlim takin hang sak tlang nawk ei tiu le. Aw hmangaitu Pathienin, sak nawk ding a na. Mipui ei renga ngirin hlim takin Lalpa hang inpak tlang ei tiu le. Aw Lalpa chungnung taka. Awle, Pathien malsawmna ropui tak ei dong a. Vawizan ei program a tawp dan tak tlung thei a, ei Pathienin a mi ṭhuoi leiin ei lawm a, ei lawmthu a kuoma ei hril a. Chun vawizana hung khawmtuhai po po, ei Lalpa Isu Krista hmingin in rengin ka lawm cheu a nih. Vawizan chen hin ei hall bit khawpin ei lan khawm thei a, lawm a um hle. Ei unau an lan tam tak an um laia hieng zat ei hlang um thei hi ei fak tieng pang rawngbawltuhai inthawka ei hriet danin, mihriem number tiem chie daw hai sien khawm, amiruokchu ei fakna hall hisapa ei fak a vel hai hang tiemin ruoi kiltu chu 2500 le 5000 ei nih an ti a. Ei tam tawk hle nih. Taksa tieng ei khawp hle. Hi vawizan ei hun hnung taka thlarau tieng panga inpawlkhawmna hun nei nawk thei dingin ei hang um leiin ei lawm a. Ei unau Laichakhai an um lei tlawmte ni ti khawm আজ দিনভর আমাদের সঙ্গে ঈশ্বর আছে। আমাদের প্রোগ্রাম প্রথম থেকে শেষ পর্যন্ত ঈশ্বর আমাদের সঙ্গে উপস্থিত হয়েছেন, সেই জন্য আমরা খুব খুশি হই। আমাদের ভাই বোনেরা অনেক লোক চলে গেছে আজকে, তবুও এই আমাদের প্যান্ডেল, এই মন ভর্তিতে আমরা জমাইতে পারি। আজ শরীরের বিষয়ে আমরা তৃপ্তি হয়, কিন্তু এখন আত্মার বিষয়ে তাহার চরণে আমরা আসিতেছি। সেই জন্য আমাদের হৃদয় ঈশ্বরের নিকটে আমরা খোলার জন্য সব জনকে আমি অনুরোধ করতেছি। Awle, Pathien thu lo hei ngaithla ngei ei tih. Sam number 100-na. Ram po pohai, Lalpa chawimawiin hlim takin khek ro. Lawm pumin Lalpa rawngbawl unla, hla sak pumin a hmaa hung ro. Lalpa thu malsawm raw se. Ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, hi kan program zani zana thawka kan ṭan, nangma kuoma kan lo inhlan, nangma mi umpuina le nangma mi ṭhuoina naw chun kan hmang zo naw ding a ni zie hai. Nangma mi kuoma kan intlunna po po i mi dawn a. Lalpa, hi kan program a hung tawp tak vawizan mi ṭhuoi tlung leiin kan lawm a, kan lawmthu i kuoma kan hril che. Hi vawizana kan hun po po khawm nangma kuta Lalpa kan inhlan che a, nangma mi ṭhuoiin, mi umpuiin, i thlaraua pawlna tharhai mi neiin, i thu le hla kan inpawlkhawmna tinrenga nangma chang dingin Lalpa Isu hmingin kan hni che. Ei secretary thupuongna nei dingin an ko ei ti le. Vawizan hun tawpna takin program hmang thei dinga ei hmi ropui ka ti a, ei hlawtling a nih. Ei centenary lawmna kawng iengkima ruoia, thlaraua, taksa, inpakna hlahai Lalpan a mi umpui a. Ei hang tum ṭek nawk ding an ta a, inpak a um hle a nih. Dar 6 le a chanve inkhawm hun bik hei kei fana. Inkhawm ṭhuoitu Reverend Lalhuplien Hmar, Executive Secretary, Lakhipur Presbytery. Thuhriltu Reverend Doctor Hrilrukhum Thiek. Thawlawm Gospel Centre thawlawm. Thawlawm hlantu Reverend Ismail Chiru. Hla pawl pathum ei nei a. PYF Vawngzawl Presbytery, PYF Lakhipur Presbytery, Joint Presbytery PYF. Benediction hun kharna hun suktawpna Reverend Lalrothar Zote. Vawngzawl Presbytery PYF hai inthawkin Pathien inpakna hla Ngaithlakna tuhin lo nei ei ta. Chu zoa chun Pu Thara hun hril ding a nei leiin hun tawite hang pe ngei ti chu ei ta. Jete, Pathienin thuin malsawmpui raw se cheu. Awle, tuin Pu Thara ko ei ti le. Ei inkhawm ṭhuoitu inzawm takin hun a mi pek a, ka lawm tak zet a, ka tina a, mi pek le lawmthu ka hung hril a nih. Isu Krista film Hmar ṭawnga mi release ding chungchang thu le Hmartlang Presbytery tienga inthawka fielna tlawmte ka la hei nei nuom a, chu hun chu ka hei hmang ding a nih. Tangka sum tam takin Centenary Hall ei bawl a, hi vawizan chau ei hmang ding a na. Hun sawt met ei hmang khawm hi hmang awm ei nia, pam khawp el a nih. USA-a film siemtu inlar tak el, sap film, Hollywood film siemtu company pakhat chun Isu Krista film an siem a. Jordan vadung ngeia Isu Krista-in baptisma chang a, Bethlehem-a bawng in an bawl a, chutaka chun Isu hung piengtir a. Calvary tlanga Isu hemdein, chuong chun a tak ngei Bible ram, Israel ram, Israel rama Galilee ramahai Isu thu a hrilna khuohai po po, Capernaum hai le Galilee le hmun dang dang haia. Chu lai hmuna chun Isu Krista film million tam tak sengin siemin a um a. Chu chu sap ṭawng a nia, a changtuhai khawm sap an nia. Hmar ṭawnga, a ṭawng kha Hmar ṭawnga thaw dingin Jesus Film Project Campus Crusade hai chu Bangalore-a inthawkin an hung a, India hmarsak tieng pang hin ṭawng hmang chungchang thuhai khawm ṭha takin survey an thaw a. Assam-a Hmarhai Hmar ṭawng hi an dit a, chu chu leiin Assam rama Hmarhaiin Isu Krista film hi siem ni sien tiin rawtna an hung nei a. Chu chu Assam rama Hmarhaiin chu chu Isu Krista film chu ei chang a. Kei hi Jesus Film Hmar dialogue-a, Jesus Film dialogue director ka ni a. Kum khat vel ei buoipui a. Chu chu changtu ding chun kohran tina pastor hai, kohran ṭhuoituhai ei ko a. Chu chu shooting hai, recording hai neiin, dubbing hai nei a nia. Isu Krista kha kum 32 bawr vel, kum 30 a inthawka a rawngbawlna vel kha, chuong ang mi chu ei zawng a. Mari khawm, Mari Magdalene khawm. Kha kha film-a umhai po po kha kum 70 putar a ni chun, kum 70 mi, kum 60, kum 50, nupuihai, Mari Magdalene hai, Elizabeth hai khawm. Chuong ang chun naupangtehai khawm ni sien la, bazar-a, Jerusalem temple-a thil lo zawrhai khawm kha, ṭawng inhlam deu deuhai ang chi khawm kha ei zawng khawm pawh a, chuong ang chu ei siem a, ei siem zo ta a. Muolhoi-a, Ngaibantlang Presbytery Golden Jubilee Gospel Centenary lawmna huna hin ei release ding a nia. Chu chu a release tu ding khawm hi ei hotu lien tak el Reverend L Khawbung, eini Joint Gospel Centenary Celebration Committee ei chairman-in chu huna chun a release ding a nia. Jesus Film Project-a an hotu lienhai khawm hi taka hin an hung ding a nia. Chu chu vawizan ka hung la san chu Gospel Centenary ei ti a. Gospel chu iem a na, Isu Krista hi Gospel a nih. Isu Krista Centenary hmang ding, Gospel Centenary hmang ding ei na chu Isu Krista film release thei a ei um hi lawm um khawp el a. Vawisuna hung khawm kohran ṭhuoitu hi kohran dang danga mi ei khawm ei fe khawm a. Vawituk khan zuk hril inla, Hmarkhawlien, ei hnam ṭhuoitu tam tak umhai khawmin fe hai sien lawm um a. India ram pumpuia thawn dar ding a nia, Manipur, Meghalaya, Tripura, chun Mizoram tieng khawm Hmar film, Isu Krista film kha ei thawn dar ding a nia. Chu chu vawisuna hung khawmhai ka hin chang cheu chu a dit dit ta ding chun a thlawnin ei hmu thei ding a nih. Pen drive in dit chun pen drive le a thun man le iengkim a thlawn. Chips card khawmin, card khawmin, CD khawmin, ei dit ang angin a thlawnin ei hmu thei ding a nia. Kohran ṭhuoitu, ram thima thawktuhai, po po khawm hung unla, ei kohhrana Sunday School class a ta, Isu Krista khun kha, Hmar ṭawngin Isun Hmar ṭawng a hmang ding a nih. Pilat khawm khan inruk takin Hmar ṭawngin a thaw vel ding a nih a. A ṭha khawp el a, censor kan thaw kan en lai chun. Ei en a, a chi dang a nih. Lazar a keitho khawm. Hmar ṭawnga Lazar a keitho dam chu Lazar a hung tho a. A zawrpuihai le an hei inbiek dam chu. Isu hi Hmar am a ni ding, Khawbung am a ni ding ka ti vel ni kei. Chu chu lei chun, vawisun a ṭhalai ni lai thunghai po po khawm hi Sunday School ṭhuoitu tam takin ni a nih a. Ei mobile-a thun thei ding khawmin, tulai technology an sang ta, indik ang ang kha ei thaw thei ding a nih. Sunday School class-a khawm, projector-a in en khawmin, chu chu lei chun a ṭha khawp el a. Hi ni phuoia hung ṭhanghai chau ei pek ding a nih. Chu hnunga hai chu ei pek ta naw ding a nih a. Chu lei chun, chu nia hi ei hotupan a release zo a takin ei sem ding a nih a. Vawisuna hung tlang khawmhai, ṭhalaihai hi zinga kohran ṭhuoitu ding ei nih a. Vawisun hin a chi ṭha ei lo tuh ṭul a nih. Pathien thu hrilna hi kawng tam tak a hin, kawng tam tak el, chi tam tak a um a, chuonghai chu ei thaw tlang ei nuom a, chu thu chu ei poimawin a lei hril a nih. A pahnina ding chun centenary dinga fielna hi Pawngzawl Presbytery le Lakhimpur Presbytery te kha Presbytery officer hai fielna kan hung pek a. Lakhipur, Pawngzawl le Ngaibatlang Presbytery-a pastor hai po po hi Darkhuong va tuo ding a nih a. Program khawm kan pek a. A hran pela fielna Darkhuong va tuo ding, centenary ruoi kiltu ding in nih ti khan fielna kan hung siem a. Darkhuong va tuo ding a hun le hmuna hang inzawm chawp hi chu a hlu naw khawp el a. Chuleiin chun hung ngei la kan nuom a. Chun centenary a nih a, pastor hai po po hi plaque, memento an ti a. Chu chu kan present seng ding cheu a nih a. Kan lo siem seng an ta. A nal dan chu hang hril dan khawm hi ka thiem naw ding a nih a. A nal dan ding chu takin in chawi, in hawn pha pha chu, in pansak, in pantlanghai a en dingin an hung ding a nih. In common room-a mi in ṭhung phat, ṭhalai kohran committee thaw pha khawma chairman khan uksak mani hai, in thil tar ma khan uksak ding a nih. Chu khawpa mawi le ṭha chu nia, a hung naw hai chu pe naw ni a. Hung thawn khawm um naw ni. Chuleiin chun rawngbawltuhai, Pathien hmingin kan hung fiel tak zet cheu a, in up a nih. Ei le ta bung le khawm ei khawpui pakhat ve nia, kohran dang dang um khawm ei nia. Gospel hi mualpho raw sien, Isu hi mualpho raw sien, hang up ei tiu ti hi nuom um khawp el a. Chuleiin chun hung ṭhang dingin kan fiel cheu a nih. In hmu naw ni chu in office-a ngaiven unla, in hung ṭhang ngei ngei dingin kan fiel cheu a. Kan Presbytery sunga upa hai lem chu a kim naw naw. Thla hni vel thuk pek ding kan ti. Chu khawp chu ni. Kan insuolna lem chu ni thum sung chu Muolhoi-a centenary hmang dingin hung naw la khawm, in khuo i lo um khawma iengkhawm thaw man chuong naw ti ni kan ti a. Na deu hlek tawk takin kan infiel a nih. Chun ṭhalaihai a bikin joint motivational ride-a hung hai lo chu hung ngei ngei dingin kan fiel cheu a. Ni 18 a nipui ni nia. Ei hung ding a nih, fielna ka hmu naw, a hranin ka hmu naw ti naw unla. Ruoi ṭhena khawm hung ṭhang in ta. Ruoi ṭhena khawm ruoi tlang ei ta. Sialsapa dingin ei fe in ta. Nang kha, Dawlakhalu papa ha kan fiel naw che, Mirpur papa ha kan fiel naw che, tu ni hai. Nangni hai hman hman pui ka Sialsa inhnik, Sialchek hrawk dingin ni ni. Chuleiin chun Pathien hmingin, ṭhalai khawm hung unla, mi hung up seng dingin kan hung fiel cheu a. Chun, ṭawngṭaina khawm ei insan, ei hei nuom a. Hi, kan duthusam chun Pi Lalrungmawi, ei la sak tiem hung dingin kan hei inchah program-a kan inchuk a. Speaker dingin Reverend Vanlalzuata a nih a. Ama hril dan chun hla sak tiem Muaruati le Laldusaki hung ṭhuoi dingin a ti a. Hlim taka, phur taka hi centenary hi hmang kan tum a nih. Hall khawm a ropui thei ka tawk. Thlarau a um naw khawma hlim tak le lawm taka gospel centenary hmang dingin kan inbuotsai a nih. Thlarau a um lem chun a ngaina bo khawp a. Bu fak Sialsa khawm uksak lo, a Lalrungmawi khawm uksak ta lo a kha, lama ka sak ding kan ti. Chu khawpa inbuotsai kan nia, chu inbuotsaina chun mi hung ṭhangpui ve unla kan nuom a nih. Fielthu in, Ur taka ei hril a nia, thu taka lak ding a ni lo. Thlarau a um naw khawma inhawi taka hmang dinga kan inbuotsaina chu kan urna, kan duhamna kan hung hril a nih. Chuleiin, Muolhoia hmang ding khawm ṭawngṭaina mi lo san unla, vawizan hin ṭhalaihai po po khawm hung ṭhang ding le kohran ṭhuoitu nu le pahai khawm hung ṭhang seng dingin kan hung fiel cheu a. Hi tlangval Lalchungthohai, eini rama ding chun media tieng an hme saw em em a, tarik 18 chun in hmel hung inlang zak sien la, hung la inla, kir nawk unla. Nangnin Hmar khawvela ei chanchinhai hang kap kai unla ti hi kan nuom a. Nangni khawm hi Reverend Kama, Reverend Hlurpu, Reverend Kambo ang ding tho in nih. Chanchin ṭha thei dan tu ni. Chu ding chun December ni 18 Muolhoia Sialsa fak ding khawmin in hung kan hei beisei a nih. Chu chanchin sien la ka lawm e. Awle, ei hun tawp dan tak a ni leiin, Pandal Committee hai a inthawk le, Hmarkhawlien North, South, TCI a inthawk dam, puong ding a um pal chun, hun la hang pe ngei ei tih. Awle, a um naw ni chun thawlawm kha hung chawi inla, an hlantu ding Reverend Ismael Chiru hang ko ei tih. Thawlawm kha hung chawi inla. Reverend Ismael. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tiu. Lalpa, kan Pa dit tak el vana mi, vawizan ni hin, zani ta inthawk khan, i ṭhatna le i felnain i kohranhai i mi ṭhuoi a. Vawizan a tawp zan chen i mi ṭhuoi tlung tak lei hin lawmum kan tiin i kuoma lawmthu kan hung hril che a nih. Hmang pei chun Lalpa, inkhawma hung ṭhang po pohaiin kan thei tawk ang sengin Lalpa, centenary thawlawmhai chawi khawmin a um a. Hienghai po po hi Lalpa, i rama ṭangkai taka hmang a ni theina dingin thilthawtheina kuta kan hung hlan che a nih. Chun a petuhai khawm Lalpa, taksa le thlarau tieng malsawmna tam taka i kohranhai mi vur pei dingin lunginsietna kan hni bawk che a nih. Chuonghai chu Sandamtu Isu hmingin kan hni che. Hin bawk a. Lawmum tak zet a nih, Pathienin malsawm pei raw se che. Awle, vawizana thuhrilna tieng panga rawngbawltu ding. Doctor Reverend H. Thiet, ama khawm eini lai la hung ṭhang thei naw um a. Ama inthawkin Pathien thu ngaithlakna, Pathien malsawmna changin a hun la ding a dang khawp ei tih. Vawizan hin an ring tawk an naw. Ka rawl an ring naw ding a na. Lawmthu hril ding khawm ka hau a. Khawm tam tak el hril ding ka nei a. A hun ka lak sawt ding a na. Synod inkhawmpui Boro Haflong-a kan nei ṭum chun, Upa Seimang Changsan chair ngawi ngawi khan thu a hril a. Darkar 1 a hnu a hril dung a, la hril ṭan ding ang chau khan a um el. Darkar 1 le chen ve hril khan ṭhenkhat chu upa hai pa tar hmang an in el deu ta. A la hril pei a. Darkar 2 hril hnung khawm khan a tawp lo. A kei khawm ka hmawk deu an ti chu. A na chu kan ka hang en a la chair a chair. Ama hmanin thu a hril a, a kei la in chair in kan hmu a ka lo hmawk ringawt chu. Ti kha ka lu le um an ti ti. A la hril pei a. Synod-a thuhril sawt pawl tak ni ding ka ring, darkar 2 le chen ve hril. Leiin chun record ei break ni mei ei sim a ti. Darkar 2 le chen ve lawm lawm ei hril ka tum vang khawm. Synod inkhawmpuia theologian hai inchukna chu, chuong ang mi hai chu hlasak, thuhril thiem chuong ti rak ngai naw. Chuleiin chun ka awl sawt deu khawm. Zani dan khan, dar 2 le chen ve khan ka ṭha, ram tin ka ngaituo a. Chutaka inthawk chun in ta lo ka nih. Chuleiin chun ka hril, mi puma ka hril pei naw la khawm chair in thung ka tha ka hang hril pei dingin lo hmawk naw um la. Hieng ang mipui hman thu ka hril tak khawm ka ring naw a. A tawpna khawm el thei ding a ni leiin ram tin ka hang hril ding a nih. Sartui le khaw dang khan hril hril a khawm ka la hril ding a nih. Pastor Kambuonga chanchin khawm ka la hril ding a nih. A hmasa takin hi inkhawmpui kum 10 hmaa centenary hmang dan ding kan ngaituo chun, kei kha ka lung ka phur khawp el a, a na chu. Kum 10 chen chen chu ka la dam ding a nih, ka phur ve va chu ka ta ka ngaituo a na chu hi. Pathien zarin a mi ṭawngṭaipuitu khawm in tam a, in mi ṭawngṭaipui naw khawma, in mi ditsakna khawm a ṭawngṭaina ni pei na Pathien tieng a chun. Ka vang nei zie hi, lo dan hin hril lang, ka hril seng in hmawk ang hin, ka vang nei zie ka hril chun. Hi kohran pawl dang dang, hi lai hin ei um a ni ti hi ta. Hi khuo hi Hmar Khawlien. Pu Zamchawng Nampui, DC a Silchar-a um lai khan Hmar Khawlien ti hi ei phuok a ni a. Khang lai khan ka la lien bek bek naw. A na chu tu hin chu tam tak ei ni tia. Chuleiin chun hi lai hin hmun ṭha tak lei nei, hi hmun khawm la zuk hril lut vak lang. Hi lai hmun hi assembly-na lo nei a, a ti chun Vicariate a nih. Amiruokchu hun hung fe pei a, Wales Mission hai kha an ti ka tlai ei ti ding, an fit bek bek naw a. Vicariate hi lai hin a um a, a na ka hmun tak tak kha, hang en khan a tling naw nan lang a. Chuleiin chun Assembly Secretary DECM hai le kan en vel a. Amiruokchu, hi laia lo um hai Pu Ṭhienga Rawi hai dam khan, in det der bur an lo nei ta. Zuk inhnawt dawk ngaina khawm a um chuong naw. Chu naw, hi lai hi Assembly ram ni sien khawm, Lakhipur Presbytery-in a lei man khan lo pek char char a ni lei khan, Assembly chuong lawma thu nei rak ding khawm kha an tum bek bek ta naw a. Sawrna dam san hi Pastor Bialrasun hai le, Upa Bialchawng hai le khawm kan va fe kha ngai khan chu sawrna va ti la ngai a in kim ta. Chu le, chu le tawp a tawp, kei hi chu nangni ngaituo ro. A ti khan a zat ve an, Digali vel an chu la um aw, tak khan a hi lai kan tlang bawr lem rak lo khan a. Hun a fe pei a, vawizan hin Presbyterian Assembly hai kuoma khawm hin lawmthu zuk hril inla ka lungrila um hi a ni chu. A hun hung sawt pei a, a tawp a tawp a chun a thlawnin Lakhipur Presbyterian hung pek an ta chu. An pek bakah inhuomna ding ni raw se an ta, nuoi khat ka ngai ta, nuoi khat tang khawm. An mi hung pek sa bawk, tuni chu hi lai hin Centre Pathien chawimawiin Gospel Centre hi hlim le lawm tak nei hang hmu thei hai dam hi. Assembly khawm hung hre hai sien la, in thil mi pek kan hlawkpui nasa ni khawm luk tin la ka nuom hi ka lawmna pakhat an nawk a. Chun kohran pawl dang dang um inla khawm, Hmar ṭawng hmang deu vawng hi ei ni leiin, hi lai hin ei hmang thei chun kohran pawl dang dang hai le hang hmang tlang ei ta. 2000, 3000 vel khawm hang inkhawm inla, hang pu khawm inla, a hma la tu chu Presbytery pathum hai hi ni lei ta. Ti vel kha kan ngaituo ni chu. Ana chu, lungin ro kha lo intak deu, a chu pa ka hripui a hung leng naw. Chuleiin chun kha kha kan beisei ang tak khan chu thil a fe thei ta naw a. Chuleiin chun hi tum tumin ei hmang ding angin a um a. Amiruokchu hi laia kohran pawl dang dang um hai khawm lungruol takin vawisun hi an um tlang hi thil ropui le lawmum. Hi hi ka lawmna ni rawp khat a ni kei chu. Ka chanchin ka pa tawng in tawng khan a hril a. Ieng leia Bible Society-in an hung fiel a ka fe naw. Ieng leia Cherrak Theological College Principal T.B. Philip-in a hung fiel a ka fe naw. Ieng leia Pu Rotungin a hung fiel a ka fe naw. Pu Rotung lem chu ka upa nuhmei Pu Daite hai insung hai ngei ngei. Ka upa nuhmei thuoia kan fe khawm Pastor Chawma Pu Rotung Pu Daite kha a hung ve a, keini te khawm Leiri hai a ni a chu sungkuo ang deu kan ngai tho. Chuong ang chun a chu lei chun kan inhmelhriet ṭha em em a ni lei hin. Chuleiin chun America chu fe khawm khan summer chawl sung po khawm chawl a, ama khan summer school-a an mi ngaituo pei a, thuthlung hlui vel training ṭha khat ve nei dingin. Chu taka chun thuthlung hlui te specialize deu dingin, tiin Eucharistic text an ti hai dan. Arabic ho ho hai khawm ka kan tum tum ka thei ding vawng ta. Chu khel ti na chun, hi lai hin, kei khawm MTh degree dinga fe khawm kan tum a. Ni sin na khawm kan tumna hai khan degree dingin thaw lo lo a ni naw ni me, an ta January khan tum kan register a kan a. Chuleiin chun thesis khawm inhmaw rak rakin ka ziek a, amiruokchu scholarship Chicago University khan Bible ti ringawt el kha an hung ka hmi an le, an mi le, an lak el a. Ana chu stipend hi na dai naw te ni leiin kar tin darkar 12 le 12 chu sin thaw ta an ti ni chu. Ana chu scholarship exchange a fe ka nei khan, ani chu chu ngai khan lawm rak naw a. Bible thu kha ka fe thlak hma, Doctor Thangluin 1958 khan London tieng a lo thawn ta a. Amiruokchu Pu Rotung khan a dik tawk naw deu ni ding hmaw sar naw deu ni, an te ruk ti. Lo lei khan, an ni khan an suk ta lo ha. Ka fe thlak hma khan lekha ka thawn a, London le Bangalore le Shillong-a lekha ka thawn a. A kha lekha ni khan, tun khu a, America kum lai khawm khan, khu kha, Doctor Thangluin a zo ta si a, Secretary Thangluin ti ka ta Pu Rotung khawm ka ti, Pu Yama khawm ka ti chho, ana chu, suk ta lo ha khan a lo, ka hung suok ta. Amiruokchu, London-a mi hai khan, Doctor Tharlunga manuscript kha Bangalore an hung sawn a. Bangalore-a mihai khan lo tir vawng rawh an ta, Thuthlung Hlui po kha an hung sawn a. Muolhoi khan ka tiem char char a. Khanga kan thaw, kan thaw ve le khan Translation Secretary khan tlang mi hnam dang dang ṭawnghai khawm ka hriet thaw a ni ti kha an lo ti. Chun MTS ka hung zo tak bawk lei khan translation consultant dingin kum khat training nei ta, i nuhmei khawm le ka thiem chun ching ding ngai ko de nei ni. I hung pa chun kar pakhat khawm khawm tan mi zawr deu ni chu. Ka fe nawna san chu Bible Society hmun hi khan Hmar tieng pang chu nasa deu chu ti an ti a nih. Nisienlakhawm, Zeme pastor mi lungba hai, Kuki tieng pang upa tar khawza mi poimaw tak tak hai. Chuong ang chun Khasi tienga Sanzakinga upa Lawrence Lahawng hai kha dam khan. I fe chun mi thiem maw chun mi sawr na kum ta lo. Chuleiin chun ṭha naw an ta ti reng reng ti zet kha. Anni khan, an mi ṭhatna, an mi fiel, an mi ditsak kha ka ngaituo. A mi ditsaktuhai kha, Hmarhai ni lovin hnam danghai an na. TB Philip-in BD ka zo zo khan Cherrapunji an hmu fiel nghal bawk a. Chuonghai chu ka ngaituo, ka ngaituo, Pathien remti ni ti hun ka ṭawngṭai, ka ṭawngṭai reng ta. Kan Pu Rochungin a hmu lekha America um khawm khan, Saint Mark Christian College an indin lei khan, Bible Department ho inla chu chun mawphurna an hang la la thla na kan ta, kan bu pa na kan an ni fe la. Ka hung ding khawm kha, vawngna fe lovin lawnga, thawmhnaw tawna, sena tawm bawk, fa ka ṭha bawk si. A ta mi tlawmtuhai, mi tirtuhai, mi te lo khan. Ka hungna ding kha, ka mi ngaituo pek bawk a. Pathien reng si ni na ka hrietna ka khawm chu. A san chu, lawnga kan ngaituo khan, lawng a dung chu feet 345 ni ta. A phang chu feet 75 ni ta. Lawnga suk chhuak chu 100 vel an ni a. New York an khawpa ka hung chhuak kha Bible ka tiem kha Genesis an ka hung. Mediterranean tuipui vel hai ka hung chhuak kha chu sei ei ka tiem kha. Sinai tlang bula, Gaba a Gaba kan tlung lei chun. Jordan hai kha Musalman an ni chu. America mi MTS North India tienga fe ding hai le khan an insel a. Israel hai hin, a saw kan ram an ni a, an ti kha ni na ti ni a ta, kei pa ka pindana um kha a hung a. Dongpui chu nan ti a, ni lo. Israel hai hung pei khan, ko 30 vel an sirna ni, Ezion Geber, an a. A hming khawm saw, Eilat a nih. A ta, a lai hung khe ti kha, fe thei lo. Israel ti khawm, Jordan ti kha hung thei lo. Kha ka pa sik khan na. Ko kha, ka hung pal sana, thil kha ka hriet Sinai tlang bula khan kan um bawk. Port Said an ti Aigupta rama ni thum vel kan cham a, Pharaoh hai pyramid bawla lien tak kan lut a. Mak ka ti hi tam khawp el a, nungchang hai kan ro ba. A thut feet 710, feet 450. A duma khan in en, a sang zawng khan feet 450. Nungchang kha en khan. A lien dan kha, bit sa kan si chun feet 10 ding dan kha lien ka ti. Kan a hin i tan ka pa ma ding. A sung khan, granite in lung tu man ve la. Sang ka tan te na, Pharaoh ro na lo te na hai kha. Ten khan mi fe tu la. Chuong hai khawm chu, Pu Rochunga zarin, in ka ti. Amiruokchu, a mi tirtuhai pei ka ta na, a han zet ei ti an thu kha, a hoi el ta a na chu. Pathienin mi ṭhang tu a kei khawm. Tuipui Sen a kan hung tawl chun, pyramid, Pharaoh hai thlan, hmu hnunga kan thlan. Hla ka lu la hung hai chu, tu le chun, hma chu thim la la tlawm tak ti kha. December ni le tin ka chu phu ka lu ka thim zai. Hi chu Kuki haiin album-a cassette an thun a, an mi ko a, an thi khawp el an ro, an ro pui ti a. Kuki hai ei tuk nawna an ni, an ni, iengzam, iengzam ka ta ka ngaituo. Hi kum hmasa khan upa inpui ding an ni si a. Saipikhu puon pahni le, Thamtang puon pakhat le, Thamnang puon pakhat an mi pek a. Tangka 10,000 an mi pek a. Tuzan tieng khan an upa Doctor Vangpau khan 300 an mi pek. An mi pawisa an mi pek chu a hei ka um lo ka ti le. Kan pek le pek te naw ni ta. Chuleiin chun kan awm khawp el a, kan a thawm lak naw ding a khan Imphal a awm ta a khan a ta. La khan ti pek na ka la naw ta ni khawm ka um tu ta lo. Tum ve ta ram tin ka lawmna hi tam a ni ti. Chuleiin chun ei vawizan khawm hin lawmna ding thil dang dang tam tak Manipur Presbytery dinga um a na ti hi. Ei renga ta dinga an pek suok hi. Lakhipur Presbytery hai kuoma khawm lawmthu hi a tum dei lawm a na. Mi phut naw hai sin na khawm lawm um a na. Tuna sem ding ram a thaw tawp an hung pek baka. 100,000 an hung pek sa reng reng chun chu lawm a um em em tu hai khawm chu. In la hriet a hriet naw tam takin um ding a ni le, tuzan hin ka hung puong Pathien kuoma khawm lawmthu hi lei ti a. Chun ka Lakhipur Presbytery khawm Pathienin malsawmna dong tir tir che a, thei tawp in hian in saw a, Centenary lawmum tak, hlim takin ei hmang ta a nih. Pawl dang dang hai khawm in hung a. Biekin hai khawm la ka mi thil la in khar ta ring a. Lawmum ka ti khawp el a, kei ka vangneina chu. 2005 maw hei a kan hlim lai khan. Saron a kan fe an le. Ieng thalai pawl nunghak tlangval hai khan. Tam takin an zui a, Presbyterian thalai hai le hmang khan an kan rek sawl a, nuhmei hai pawh kan hung fiel nawk le. Presbyterian thalai hai chu 10 an hung a. Ieng thalai pawl 17. Rek sawl hai hung fiel ni lo khan. Thalai 27 zet a hring tu fiel. Ana kan ni khawm an lo lawm ve a. Chuleiin chun pawl dang hai, thalai hai khawm lawmum ka ti em la, pawl dang an hma kan wan em em lawmum ka ti. Chuleiin chun Muolhoi hai khawm ti lawmum ka ti a. Tuna EFCI hai leaders camp a Saron an mi ko tum lem ti. EFCI hotuhai khan, eini khawm hotu nei pe le lo ti khawm lum khawm an ti. Kohran upa le tuolsung upa hai chau ang ta. Nupui ro, EFCI nupui hai khan. In mi phal ma in thu kan hei khawm ang ta. Mi in saka put ber zawna khan in lo hung thuk thuk a. Chuleiin chun, chuong khawm chu, a kei kha chu thuhril thiem kan naw thei chu, mi rei in ta ka rawl kan hi. EAC hai assembly-a, vawi 11 zet thuhril in mi ko sang ta ka ko ta ko. I thu la nei ta lo ni, a thu la tu ni lo lo si. Pu lo tu, Pu Chungthang chu, a thu la nei ni, nang la lo ta, in ni na ni la ta na ta. A kei khan ni na ka sin tu, a thu la ka ka ho tu. I thu la nei ta lo, le ka tin ni ka, ni lo pi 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 te ka, an ni lo ko si, an ni lo ti lo. Inrum te ba, thalai hai chu phal, an hung ke te. Chu ma ka thaw chu kei ka lung sen naw ka ta, a kei ka poi si naw ni na. Chu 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 thei naw ka ti naw ka. Chuleiin chun mi ko nan mi ka thu ka hril thei em em le ka man chu. An mi ko re re re. Vaiphei hai in sang ka zak a ni lo. ECCI hai chu leaders camp an ni ko. 450 vel an inkhawm a. Meitei khawm an um a, tu tum tum Meitei hai khawm kha, an hming an pek ngei ngei te te. Tung ta pui tu ko ngai tu le. Serampore so tum ni ko tu te mak ba ka ya ta ka. Ei ni sa tawng hmang mei mei khan thiem lo chu. Ei thuhrilpa khom chu lekha thiem a ni che. Sap ṭawng mal khat khom a hmang naw, kei chu sap ṭawng hmang loin thu ka hril thei naw. A hung ta pang te pakhat. Chu dam ve, mi inpak ka lo che che. Ropui ka ti a. Chu ka lo hril ta Vaiphei hai leaders camp an mi ko. Chu hnung chun ICI-a vai ṭawngṭaina tlang a thleng. Pu Chungthang hai ro thu hril tiem tak tak thar a mi, Pu Ngamlal hai ro te, Pu J. Sawngte hai ro, a kei taka president kohran kan hung hril a, mak ka ti khawp el a, ana chu Pathien zarin ICI lungril ka put a ni, ka put ni ka hung hmang suk pawh chun. Chuleiin chun tuhai chu in mi ṭawngṭaipuina zar a na. In mi ṭawngṭaipuina khawma, in mi chai dik zat taka ni. In mi chibaina hai chu ka, in ṭawngṭaina Pathien tieng chun a tlung pei. Chuleiin chun ka vangnei bik khawp el a, thil sem lo na kei hi. Ka lawmna hai hi. Chuleiin chun, Pu Rotumin mi fiel sien khawm. A Hmar hai khawm ni lova, Kuki le Naga le Khasi hai, mi vang chan chu mi thieng um lo, missionary um ta lo chu ti kha, ka lungril chang ding a na chu. Pu Rotumin lekha hung khawm naw kan ti si. An naw. I lai an thei kan naw. Rawn an ko angin, Pu Bienzam, i hung hi um na sim ang fe ka ti. Kha khan le, a khang kha le naw na tawng ve, ka ti chu. A na chu Pathien kan ruok mo. Fe lam, ka tling naw ding ka ti te ta. Executive Council-a khan Bible Society kum kum an mi thlang tir a. Ka zu fe chang chun sim tieng ni ai ka, voi ka tei kum le voi thum an ṭawng hmang ang thei a. Table-a khan lekha kha a lo um keu la kan ti. India ram pumpuia Executive Council khan chu, mi pangngai chung ang deu khan mi ngai naw ding. Ana chu ka ngai kan ti e he. Ka lo pawm naw, ka lo va sa rawm rawm de ka ti. Ka tlinna tawp ni ka ni reng reng. Chuonghai dar koi ka ram ding kha, ko pa to rin lo khan. Hung hung de khan. De khan. Chun, Cherrapunji-a kei, mi beisei lai. 1959-in, BD ka zo a. Ko pa to ka mi ni ke ko rin, a kum lo na ka ni ko ken na. Special naw ni te ni. Na kei, ka sin tiang ka kei. Pawl sari ka exam kum ke ro ko yen ni ko Christmas ni chun ni ti re. Ni ti na na ti ni ka ti ko ni ro na. Chuleiin chun, chuonghai chu Pathien malsawmna ka dong. BSc kan chu le Baptist Mission pastor pa kan. Sacrament Center ni ko. Ni thong a le ni na hong le ke hong. Wa se. Sama ba ve ni na. Ko le se ka kan sacrament ka sem ve. Chuleiin chun chuonghai kan ko ti ma ka ni. Ni ko chu ko chu ni na ka. Chu ba ka chun. Ei ni la, ni hei, ni ma la ka ti. 1960 vel khan chu Bawngzawl tieng Synod nu puitling khawma fe hin hung thur thei chu. Lusei ṭawng a thiem lo le ta ti hi le. Kha, an sawm ta rawi ta ka na ma kha, a Lusei, a pasal ka zawng te kha ni sien la, Lusei ṭawng hmang na le te kha ni lo na. Chuong chu ei ni. Ni sien la khawm Hmar pumpuia, UABA chu maw sa, ei ni le. Synod-a, pastor khawm, 1939 pastor chu Pu le kan bu, pastor panga khawm an ordain ta. Hmar chi chu 1959, pastor lu pu training nei lo. Ei nei naw, ṭawk ei. Tu hnung chun, hun sawt ka deu khan ka nei um a. Kei kha, BD ka zo kha chu. Kawng ta, kawng ta, kawng ta, na, ei ma maw ta. Ta, ei khawm zo lo khan. An mi ordain tawk a ni kei kha. Tu le chun experience ti khawm ka nei bek bek tu naw. Ana chu, Pathienin a mi ṭhuoi pei a, Biate hai kha, kum 5 kum 6 vel kha pastor mumal nei lo khan an lo man buoi a. An mi fang tir vawng a, ka voi khat fang. 150 vel dik ka ni na Baptist a. Chuleiin, Inchunghai puitu Pathienin in pekna zar hi keini ka phak ta nia. Nakie tlai la sak kan. A lam hai hi ka zuk chang naw khawp el a, ka kawng a si. A mi khawm min pe lo, kan bawk ka ngai ko ka buoi nasa. Chuonghai ka ram tin ka la hang thei. Pu Seimang hang darkar 2 le chen ve ve kan lai. Kei khawm darkar 2 le ka rin na. Chun, ṭawngṭai assembly kan nei ko ding ko a. Kan la ve ko sa kan ko ha kan. Chuong lai chu hi ram hmasawn ta te um hi. An ni hai ro hi. An hi vang lai na. Wei ten, ṭawngṭai assembly a. A ta na bi tin a. Lu tum tum. Upa saw khawm ni hu. A reng thei hu. Ṭawngṭaina tlang chu nan hmang ta. Chuleiin mihai pek dan hei lai te chu. Eini hai chu ei khawm pek, ei khawm ei nei naw ti hai dan ka ngaituo a. Chuleiin chu bakah campaign kan nei ṭumin, Muolhoi-a 1987 khan September khan, kan hang hmang a. Mi 60 chau ni lo se an ta. Pathien malsawmna kan dong lei khan ICI te kan sunzawm naw ta, 450 vel kha kan inkhawm a. Thingpui te mi lo ko a kei kha. Dar 2 velin ka hung ta a Muolhoi-a. Tu zan chun kan khawvar der kha kan, chuleiin kei khawm khawvar ka ngam chun hoi sa ni kei khawvar ei ngam chun ei tu mi na ni tu ta ka chun. A khawvar em ni chu, tu kher naw ni a na chu. A ei hun tawp a ni le. Gospel Centenary ni, ni khat khawm chu lo a hang, hmel kha kei lem ka lo inpam khawp el a. A na chu lo thei lo, kan ta hi chu mi te deuin, inhmaw deuin. Hei ang hmang a. Ka hril ding tawh lo a na. Ka sawt ding ni kun chu. Ka ti le, thu ka la ti ding. Hi hi an sim. Hi Pastor Kama hi thiempu lo ni chang ta a. A keini ka pu hi ka pu le 1903 a sa chu na. Kha ngai kan te mian la naw a ka pu kha, ama ma Isu kut le khan lo, a lo bi ka khan khan. Ka pu mang kha. Dam suok, lai a thla te ta naw. Dam suok ka hi var te, Pastor Kama hming hi tuan. Chun, 1921-a, mi pali hung te thla khai kha. Hi lai hin Hmarkhawlien-a mihai kha min hriet naw el thei. Hmun an khuor kan tuma Thadou Kuki Permanent Mission khan. Ana chu 1921 khan Edwin Rowlands Zosap thar chau kha um a nih. January thla Zabrador-a President inkhawmpui Manipur del tieng an khawm a khan an hung a. Sap mi ngo panga vel an hung a ni chu. Khata kha khan, ar dal a, a thi lo a. Mizoram tieng khawm an hriet chieng naw lem, Haflong tienga tu ni ding ka zie. Pathienni khan ka zo a. Chu khawm chu Lusei ṭawng hma khawm ka zie ka, Lusei ṭawng ṭha deu ding le tun la. Ar dal a kan tin khawm hi, an hriet, a hre naw tam ta ding, chu lei chun, Lusei ṭawng ka zie chun ka awi sawt ta ding ka ta, Thawṭanni tuk khan ka zo a, Haflong tienga ding, chu chu Lusei ṭawng kan suk ding a nih. Chu chu ni danga ka zie ni a chun a ṭha le ding document tam tak a um ding. Chu lei chun chuonghai khawm chu le, a lang, ni ta hi. Ven Hari Series hi 1912-a inthokin Haflong a hung a. 1939-in a kir ta a nih. Missionary lai a hung sawt tak a ni lo, pu hrisel naw leiin a hung sawt deu ta khawm a um a. Ama hin Pastor Kama hi thiempu hi a ni ti an hril ta. An ngai poimaw em em la, Pastor hi ka Assembly 1930-a an chang khan. Sunday School lekha sikul kai der lo kha Sunday School Committee an chang a. Nomination Committee an chang bawk a. Pathienni zanin kan tu nan hmang bawk a. J.M. Hari Series-in 1928-in, hieng hai hi Sap ṭawng a zuk chang. 1926 khawm nawk a, 1930-in, 1933-in. Mission report, U Vanlalchhuanga lekhabu ziek kha ka en a. Tlangmi Mizoram khawm ni sien, Khasi hai khawm ni sien, kha mimal an rawngbawlna an zuk hril kha a um naw ni chu. Pu Thienga kha a ṭangkai zie an hril a, chu pei chun, hi kan buotsai ringawt a chu, a copy kan siem chang thei naw. In hriet lo nan chun, ei thlatu hi kan kama ei hril a, ei nan mana ei hriet thei naw nan chun, ei a copy a thlang a um la, computer-a suk um la, copy ka chu lo in send in ta chu, ei chun a copy ka chu kan hung send send naw nih. Khawm hi ka ngai, ei hriet phak lo, kei khawm ka pa khawm ni sien, ka pa ni tia chu, kei ka pa tak tak chu Thangroliu a nih a. Kum 8 ka tling hmain a mi thisan a nih. Kama hi an ni Pathien thu tieng panga kan hni deu deu na chanchin a Pathien mi ṭhuoina kha lo ni ding a na. Kawlpui khawm inchuk naw ka hak naw. Vawngzawla ka fe po le. Ei nu ei puhai, pi le puhai, thiempu chi, hlawtling tak an nih. Lusei lal vuta, lal ropu vuta khawm a lo ko rawh kha. Nisienlakhawm Pathien indik ve loin a ei ram zo ding an ta. Ka fe ta khawm lo hril Vawngzawla. Kawlpui kan chuk lai khawm Vawngzawla kar ko ta pawl 10 khawm ka va fe rawh kha. Anni ku reng hi chun Lalhlimpui, Pi Lalhlimpui hi Pastor Kama Sangpa nau a na, a naunu nau a ni chu a tu. Anni ku reng pathum hi nau pasal bo bo an nih. Kama nau pasal Neithang a nih, a tlei ro lai. Baptisma tarik 18-in a chang a, September 1918-in. Ni 21-in a nau pasal neisun khan a thisan a, nau a nei ta. Chuleiin nau bo tawp, a sangpa Darlienkhum hi Pi Lalhlimpui hai pu. Nau nuhmei ro. A upa Thangngurpui, ama khawm chu nau nuhmei pathum a nih a. An bo tak a. Chuleiin chun a ngaituona khan ama khan chu, Kama pa le ka pu hi unau an ni tawp a. Nisienkhawm anni u reng pathum, nau pasal bo bo an ni tawp. Chuleiin chun kei khan naupa ka ni naw thei naw ka chu. Chuleiin chun ama kha Pathien thu tieng ka hung ngaisak deu a nih lei khan. Vawngzawla ka fe ta, Pathien indik ei hriet hnung chun a ram ei bawl ding a nih, a ti. Chu chu ka nu la kawk tlat khawm ni ngei ding khan a. Matric ka BSc ka zo khawm khan, sawrkar sin innghatna ka nei naw hrim hrim. A mi hril lem chu ram tin a. Chun BD ka zo ta a, EB Phillips-an an hung thawn nghal a, England le ka hung la. Further study hi hung ngaituo mei tin ta. Nisienlakhawm, a Pathien mi siemna lawmna khawm ni rawi naw ni. Executive Secretary khawmin term sari an leh tem pek a. A pension tin naw ro ro ten ta kum 22 zet ei sin a tin. Executive Secretary an ni si a, mission bana kum 29 le thla 11 kan um. Chuleiin chun mission bana khawm hi a lo sawt tak ka ni a, chuonghai ka ngaituo chun Pathien kuoma hin lawm naw thei ding khawm kan naw thei chun lawmna chang ka hriet naw chun, mi mawl tak, mi ve tak, mi suol ka ni ding niin ka hriet a nih. Chuleiin chun chu chu ka lo hril ta, ka lungril lo put ta a nih a. Sartui nek kha lang thei naw ve deu, sartui nek kha ei hril ei hril a. A na chu mi zat um tak tak khawm an um ta. Vei tu kha tu ro tu kha kan inhmu a. Ama, a puhai pakhat kan Pathien thu a hril a. Juda Iskariot a hung tir khan, Pu Kampung hai pa, tol banga, inthung hlak hin, kei ro chau, ka hmu pha, ka hmu pha, Pu Kampung hai khan min thaw pher pur a. Ama khan, ka i, ka ri a, ka ti zel chu te. A pakhat pa khan, a hung zel a, Juda Iskariot ai aw, a hung ti lo. A ti lo ka le. Chuong vel mi mi chu sa ti mi hai chu sa. Pastor te Pu Kampung hai han ti a. 1919, December ni 3 khan, ama lal ai aw khan, an upana, Torah mi lo sem a, a um lo pa khan. Pathien thlarau lo chang mi hai kha, khawlai fang khan chi kung lo chen. Ama kha thlarau ka chang ta, ko na ta, mi king na du a kha ta, ke pastor ka bo me ri che. A tawpa khan a hung chang ta, khawlai fang na kha. A pai ve le kha mi in hnu le lut pa la bok te thui le. Pastor ka bo me ri che. A um zing la le che. An ni khan in chawk zing zing a. Pu tu khawm khan ni bok a. Pastor Kampung kha, hmun khat a chhuak a ti a. Papui pakhat chu mi khan, a lo sai khawm a ti. Nupui pakhat khan, mi thil ti mi va suk buoi, mi suk buoi. A ke rai hi lo, i he ti. A pakhat pa khan, Pastor Kampung ke rai thei ei khan. A huk hur an ta. A dam hung hung a chu. An lu dawm na khan. An lo insawl pui lo ka ti. Chuong vel pui chu na sa ti ne khan. An na chu Pathien malsawmna dawng le mi ni se lo ri dawng lo ko ke la. Chin ṭawng hmang an ta. Pitar pakhat, Buddhist nupui ha hi. Mak tak tak an ta. Ṭawng tu ding an lo ta. Ni le. Thil ding hre ta lo, aw Lalpa, ti le kan thil ding hre ta lo. Dam te na suok a, kawtkhar tieng, kawtkhar a tieng a hung a. Amen ka ti ta. An mi thil ṭawng hang chu pa, thil la ti le ke an mi a. Aw, ke ma koi to, kan thil la ta, an mi thil ṭawng hang chu pa, kan thil la kan thil ṭawng hang ṭawng hang a. Pastor Kampung a. Mithi ta ding thei le khan an ta. Thui an dam. Ta ka chen ma zu. Hi ta. Nuhmei pawl dam. Ni kha. Pastor Kampung khan thei le. Ramin thlarau a nei lo. Inkuan mi kha te bawk a. In ma zu khai te bawk a, eng ma sawt lo ni. Mi sei tawng a, thei din kan sa na te, te mo si lo. Nupui ro kan la min me ya. Do khang kha te tua kha ne ken vai ben si te te. Pastor Kampung a ti kha ni te. Ama kai tu, kai tu ma ka mi him te ni te. A nuhmei khan lo ma. Ba ta kha ti hi lo ma se hi khan lo le. Hin pe ding nu ha kha. In innei zo ta rin pasal ni zing ama sa nei te tu. Tlangval khom nin la. Ama mi him te ma te te. Chu lei chun an lo inrum tho. Hi te hi hung thlak nei nen tum kha. A nu kha dam naw thi vang vang kha lo. A nu ri kha boi ni ka upa hawng tum kha. I fe fe na ei nu thi le thi naw ding ti. Thul zo lo ding a. A ti pek si le kha. A hung mak kha ni. A hung mak, a hung naw kha, kha na nu kha lo thi. Chu lei chun, so mai han ti. In hung tu, tu, lo tu, tu kha, tu, tu na na, tu na. En ton ro kia, Hebrai bung 13 na ti tu kha. Hoi zani la hung hil bak kan tu. Chu lei chun ti na ya mi hai, an du la e en, kei khom tu ka nau tu la, ka doi kei khop la. Ka kawng a si, ka hung nuom a, ka hut hur, ka pe la na te. Inrinni Pathienni Thawṭanni kha Isu tuorna thu ma ka na ka ngai tu ka zir tu. An le Isu man ko phir mi nga hin lu men kum tin, kum in cross an nan kut tin naw ka. Cross an na khai naw ka, an khai ka hung ka man na ti el naw ka. Cross an hemde hma ngat khawmin a hmaia chil an sat a, a mit an tum pek a, an vuok a. Chu maw ka hril rawh. Nu hril naw sien la, hril em thei, a hril em em ding ka hril naw ṭha lo. Chuonghai dan ka ngaituo a nih. Cross an hemde hma khawm Pathien Naupa naw ni, insukdam ta la. A sukhmang pa khan keini khawm insukdam la, Pathien Naupa ni, keini khawm insukdam ta la hei ti sa naw. Lal Isu khan chu, Pa, anni hi ngaidam rawh. An thil thaw an hriet naw, a ti. Chuonghai chu ka ngaituo, keini lang ka ti, ka ti naw ti hin ka hriet khawp el a. Chuleiin vawizan hin a sermon ang tieng pang deu a. Tu hma chun Mizoram tienga Hmarhai hi ei ni deu deu. Hmar laia Kristien khuo hmasa tak chu Vervek a nih. Vervek khuoa khawnbawl upa Pu Hima Singh hai kha chu min ta Saivate, Vaiphei hai. A va fe khawnbawl ta. Senvantlang le Zapui le Khawfang pawla ṭhang kha ni naw ni. Ama kha, annihai khan thu an lo, an thu ri kha va ngaithla. Chawnglut a, a hin chu. A hung nawk a, Inrinni. Khuong hi khan, a hming pek um naw. Lalhmanga chu, Biate hai, Fengpui lala inthawka 70 nan. Hmun him hai, ni chu. Ama chu mi khur thei tak le ṭawngte hi, Hmar thima, thimpuia chanchin ṭha. Mizoram tienga mi ko ko ze kan ta. Hmar mi laia ukil ma MABL J Malsawm. A hmasa tak chu Aloysius, kha, Darlawn pa kha. Ama khan a 1952 pleader, ukil a na. J Malsawm hi ka neka upa a nia. Hai, Guwahati kum la khan BL a hung chu pa. Ama chun Hmar thimpuia chanchin ṭha ti ti kan chu. 1993 khan. Ka ti ma, ṭha ka ti khawp el a, chu ni chun. Pathien zara mi ṭawngṭaipuina zara ka la ziek thei ni chun, Hmar thimpuia chanchin ṭha Mizorama mi ko ka ziek a nih. Nupui nau puok pumin an hung a. Vervek khuo khan, Senvantlang hai, Rama ko kan ti ko, hming dang ke rana, an hung fang. Sado kong na min le kan saka. Tu ko chun, Pastor Taisen a ka hming he ni tu ma, ai se le pe le ne ni ti. A hming tak tak chu Lalthankham a ti ni ta. Ama kha Doctor Fraser a ṭawng naupang a na, Vervek khuo chun kum 1909 khan an sie a nih. Chuonghai khel pei chun Nadi phai le lekha sut thei ding ni chun, amiruokchu lekha sut inchawk thei ei hrat naw ta lo. Hi taka hi khawm hi 300 a na, kum 10 vel ka buoipui. Wales-a 1985 khan assembly an mi tir lo a. Kum 250 revival kum a na. Ka lu fe lo kha pu lu mu na. Administrative secretary nga khan. Ama kan ni revival kum 250 chu. Vawizana inkhawm dan hi ei chin, ei chu an chin. Ṭhalai an um der naw ro, kan kum chin dan chun. Club-a joint hall an lo nei a. Joint hall chu Maibang tan, Laikol hai tak le kan tin tam le ti, lo chon na, lo thai. Laia VTM ka lo hung tak pa khan, ram tin mi fang tu la. Biekin ṭhenkhat Calvinistic Methodist Church ti dam mang ta la, a hnung tin tu to, a phung tu tak dan ka lo. Evan ka pa chat khawmna biekin kha, an fe pui a, tu bukin a lo. Pastor an lo te ve khan chu tam te kan lo ta sawm, sawm ne ta tam le. West side a ding khawm ṭawngṭaipui an ngai a. Amiruokchu Pathien zarin an hung pang tlang ding ding chu hi. Chuleiin ṭawngṭaina tuonghai chu ka ngaituo khawp el a. Amiruokchu chu fe kha revival chanchin ka hung hriet naw a le ka hmu ta kha. Chuleiin hi lekhabu hin Mizoram an la ziek ngai naw. West rama revival hai khawm iengzam ka ziek a nih. Mizorama revival khawm ka ziek ram a ni hi. Anni ziek kha neka lekha ka lo lak hai kha. Chuleiin vawizan hi hun sawt thu ka thei nawk lang. East Lungdar chu Sailo lalhai Vuta tupa Thangbura, a nuhmei chu kha a khai kem chu Hnamte, hnam common ta, eini chu Khawzawl hai ei ti a nih. Ama chu rorel ṭhat leiin, a lal taka Kristien chang a. In 30 le an lal chu a tawpa chun, hi lekha chun in tin chun thei ding ta. 1919 harna ropui kha an la dawng phak naw ke la, tawm hi khan a tum a, East Lungdar a. Christmas in siel an that a, ruoiṭhena ding khan an that a. Christmas tawm zan khan an leng khawm, ka Lalpa Isua an chhiar, ti khan an sak an leng mit hriet kha, an khan an sak, an sak, an sak, el program an sak pei a. A biekin khawm ti khawm ka hung ta lo, darkar, a zinga dar 12 khawm khan an sak pei a. Dar 2 chen khan tin ta. East Lungdar upahai lekhabu mi kan hmu tu. Ka va ni tu ha kan pe ko hmu tu naw ta. Darkar 12 tu hla pui chong sak an. Darkar 10, beka le sa, beka le sa ni nan te ko ni te. Tui tuk ding. Chanchin Ṭha kan lo khan 1946 vel khan. Aizawl Mission Veng-a, ka ta ka mi thil Pathien thu awi ko te, te nan sak chu. An mitthli len sak an sak naw, ka darkar 7 an sak an. Ei pei ding a. Tulai chu, ei stand tak ta. Ana chu, ei pei sawt ta ngai naw ni chu. Kei ka rawngbawlna sawt tak chu. Tlangsanga. Rep ding khawm chi, thlarau lai na nei ko lam ta lo, an ta lo ka. Ka pei lo na kan sin ka thaw kan, kei ka hmu ka phan lo ta. Nilai zan lem ka rawl le suk khawm kan vak ve le chu kan. Pathien mi hmangaina ka ropui ngei ti kan hang sak chu. Hang sak, hang sak, hang sak ta. Bu bang nan, bu bang nan lo in ti ka. Voi 19 sak. Kei khawm, ka thuhrilna hla sak sak ko ta ni na ti. Ve 19 Pathien mi hmangaina ka ropui ngei ti. Tlangsang khuoa kan sak a ni chu. Chuleiin, vawizan khawm hi Centenary hmangaina zani khat tal hmangai ni ding, ei hang hang sawt deu khawm a, ei hriet thiam ding ni na ta. Khan ni sien lai hmu, ei hmu ta lo lo, khawm le te, ei mi ṭawngṭaipuina te khawm hi. Lampuia khan rek aw hai, kan khawm ta ri ri aw khan, i hmu hmu pui pui ding kan ta motor-a kan chuong lai khan. Tuta chu chu hmu aw khan, hmu hmu ding mi ti, mi ta kan. Ka ta, Pengpui hai. Tarik 19 kha sawm le chen ve kan ti ta, lung hawng kum thang lo ro ran kan hung a, voi ne na man ta. Kan ma mo ya ka lung hawng ding ni ta kan mo kan ta. Ka ta, tu le sin. Mo le tarik 19 ka tham ko na ka ti. Tun, in fil dan khan. A naupang ka kei tia chu, thingtlang mihai ra suok, lekha thiemhai fe khawm a ni, inphal am naw ro, in nau hai ni, ni hai ro, ro, ro. Tira Muolkoi, Vansuok Bawng, mi thiem tak sa tu, Bula ma sa na, Bula Muolkoi, Ana chu mo hei an mana, upa ko ke na dan, ke dan mo ko, tu lei chun, inphal am naw hung kan chu, lo ta ke, mo hei an ni chu, Pathien zarin, malsawmna zarin, an lo chang tang ke ba, din le lo, ta ke, ke ba ko hung naw ke na, Kei chu hawng zo a ka fe ding a, kei chu ka ring ding a, ka chung thei ding chu ka thei chuong naw. Iengtin mi ko thei ding chu ka thei naw. Lo, anni chu in 27 vel chau an na. Central lung chu feet 10 a insang thei, a lung thei. A khang feet 3 le a chen thei. A ziek man 30,000. An ngaituo chu in 30 khawm in ka hmu ko ta ni. A bang ding chu thing tui naw. Hi lo bang an ta ko ni. Chuleiin sil khat an tum a nih. An inchawk ta maw, an hriet ta ta. An inchawk ta maw. In 27 chun sil an khat an fak seng ding lo a. Ei an fak tu tawng lo ding. Chuleiin chun chuong lo man thu chu. Ka sam na pa khan an duk, an duk le. Nang na ka duk tum le, pathum tum le, nan ti te le. Forest officer na ma ka, ka sam na ma ka, si lo ma ka. A hung tum tak tak ding le le. Chuleiin chun Pathien zarin, centenary kum a nia. Chuleiin chun Pathien malsawmna dawng thei ngei dingin an buotsai ti va. Tuong ang chu hril ding tam tak el a um a, la khawp mai. Lakhipur Presbyterian hi chu ka lawm thei khawp el a, Upa Conference hei ti ka pa le kan pastor hai hmel lo. Chu kei ka Presbyterian, an ni ko hmun la ka hma kha hma khan Upa Conference a, ko la mi ko ko te te mi fe tu ka te. Chuleiin chun khang hai kha, inpak an umna tak ni sa hei ta. Chuleiin chun ka rawtna ka siem te hai. Hi, a hnuoi ground floor kan zo an ta. Hieng hin ka ngaituo chu ke. Pastor tur pu ha, a nauhai khawm officer lien tak tak an um tho a. Kum nawk chu a sawt khat zo la. Anni khan pindan pakhat hung tum sien la. A thil thawk naw ti mi ka ti mi te. Chuong ang chun ang pung khawm tak takin la, kei khawm ka unauhai rawl chu pindan pakhat zuk tum ro ti ta la. Dam suok an a tuhai khawm hi, dam suok a tupa Stephen, ni lo, Pastor Karbawng a tupa Stephen, a nuhmei chu sawrkar sinthaw a, ama khawm hi sumdawng thei tak a nih. An naunu chu engineer thiem tak a ni tu hi. Ditsakna khawm an haw hi. Pindan pakhat tum ka ang si. Ni tin te. Ka thei awm ang te. Sin ta ma ngai ti. A Presbyterian a sek pakhat in thaw ka pindan, pindan ka. Ang thaw ka ang. Ka ti pek el a nih. Nangni chu dam suok a tunu i na, Stephen chu Karbawng a tupa i na. Chuleiin chun an thlalak hai khawm, mi hlui hai thlalak, hmu ngei ti ni kan hmu chu lo. Pathien kuoma khawm lawmthu hril ding ka ta, Pu Sawmvel kan ina hung a, a hei ko a. Iengzam i pek thei ding. Ta 1000 a pek a, kei thei si ni la. Kei khan Hmar hminga thaw ni bawk lei hin ka ngaituo a, khawvel pum mitdel hla phuok thiem lama, thiem lama ang um ding ka ring naw tawp a. Solfa thiem em em a, mitdel khan inkhawmpui lien Aizawl a phuok tu lo, del del del, hotu te hotu chu. Kawl ho kan hung vuong a, 1124 kan hung khawp chu. Kum 6 a mitdel kan hang ama ka dam nawna leiin mitdel le khan in tu ka iengtin am. A tenor a alto ti hai kha zuk siem thei mitdel pa khan. Ka ngaituo le. Mit siem kumin thaw de, siem kumin an thaw siem leng leng in lam, a mit in del naw a kum. A zuk thaw dan tawp a um naw. Chuleiin chun chuong ka ngaituo, Pathien malsawmna ropui le chawimawina tam ka hriet naw. Eini, a tan si, ral tia, ni se, kha kan ti ka ti chun, Lusei Lal hai ru ral an ka tu, ki ru te, ka zi ka na, tu khel ti na chun, Pathien Thlarau a hung mel chun, a thingtang missionary hai hung chun, lal pathum, Durtlang lal le Chaltlang lal le Reiek lal. Lekha ni chu te ba ni le te ni hang te. 1919 Harna Runpui vawi thumna hung tlung chun lal 14 an pieng thar a. Saihnuna hai dam hin a thuk ngai a ṭha thei naw. Durtlang lal, a Thanghuta khan hla 30 a phuok an ti. Lal hai nunrawng zie chu van lal, van hnuoi liana. 1870 kan ti a. A kum nawk khan a thla ta ding lu la, lu la ding. Manipur ti ngan wa tu ha kan hung kha, 40 an wa kha ta. 40 an hung man an ding tu. Ka phuok khawm an, Mizo hi ke ve na le ka bua ka ti ngan. An an ru ra dan tu tu ma tu lo. Nisienkhawm chanchin a hung lut mel tu. Lal hai pui kha a ṭhuoitu nan thlang a, a thingtang missionary hai ṭhuoitu hmasa tak an thlang a. Chanchin a thil thaw thei chu. Ropui tak a ni, chuonghai chu chu ka ngaituo a. Chuleiin eini lai khawm hin. Amiruokchu eini tieng hin chu, hang hril ding ei. Lal nau a saw ka hre tak chu kei ka hre lo ni. Ana chu, lal tawk a naupa, Aizawl Thang. Chun. 1934 khan an inkhawmpui hmasa taka Hmarsak an ti chena. Hallelujah chorus le Beramte that ta hnung le Amen an sak zo ta. Chuleiin chun lal nau ni si ka ngaituo. Aizawl Thang. A pa pui kha Aizawl a hung an hak ko. Chu sa bai ko man ngai ko ma ta na pa ko lal hming kha a sak ko ko. Kha ngai pui kha, Mizo hi te lal chu ka hriet lo. Chuonghai chu ka ngaituo 1905 in Hmar khuo, Hmar hnam hlak khawm chu. Vervek lungsum ti te. Chun Mizorama a pahnina chu Zote khuo Champhai te 1906 a kohran a ni ta. Chu chu ka fang nei. Champhaia assembly tlung khan Wales hai thuhriltu ding an ko kha. A hung thei naw lei kan an ni rawp lo lei kan ni chu. Chu chu Zote khuo hmu remchang ni, Rihdi hmu remchang a khan ka nei a. Hmar history khawm ka ziek a, pui kha. Assam sawrkarin literary award an mi pek kha. Lekha an dang hai. Chuleiin chun, chun Thiek khuo. Thiek khuo chu Aizawl a inthawka kilometer 40 chauh a ni le. Pu Lalpenglien a na dam a fe ngei te ta ni khuo a. Hi chu, welcome to Thiek. Ana chu Aizawl a assembly te min chuan mi hi te na. Kan kha sipai chu Mizo ṭawng a thiam ngei mai. Kan mi ti te te, a thil ro ku Thiek ti kha, hnam ang ni thang he ta lo a. Ani mawng ko ni a lo a. Kan kha sipai chu Mizo ṭawng a thiam ngei mai. An ti ni si. Ana chu, ai, Champhai a chuan, chu ka hriet ding khan, assembly-a ka hung inhawkna le, Champhai ka hung inhawkna hi, a ei ma rik le bi ka hriet naw. A san chu, kei ku hi, saw Thiek tlanga khawsak chu, kan thlatu Thiek a chu, a inthawka, thang 18 ma kan kei. Kan thang. Thiek ku hai chu ni thlatu a dik vong la maw. Keini chun Thiek tlanga khawsak chu le, keini te ku an khaw lo le, an ni hai ka dik vong. Kei chu Thiek ku hai kan, kei chu nun pa tar ka ma hu khan. North Cachar a Thiek ku hai kan an ve le. Ai thaw da ni ti ni chun kan na ma ti pe pe te. Hai khan, an sum thei ta naw ni pa tar ka ma. Chu, lal sungkuo an kut le ke ta ka ni le kan reng. Sawrkar, a reng ti ti naw ti ni reng sawrkar ha lo hong thei, ha lo ni bawk. Reng hming khawm kha, Tam takin ka kan lo zuk thei. An zuk ngam ta naw ni chu. Chuleiin an inza a. Ama chu mei ni han sa lai lai, nan pa pui ro chu kan la hawng pui naw ta. Chuleiin hi khawm hin. Kha ngai khan hi lei khan, Zem Harris-in, Vawng Hawk tlanga Christmas hang hang. Hi kan a kan si. A missionary hi naw naw a, kan lo ngai pui lo, kei khawm lo ke ngai lo khawm. Chu lai ngai a. Missionary report, Welkin-a report lekhabu an thawk khan. Ka zuk ti mang le Pastor Kama chanchin hi maw le. Voi ni zet, Zem Harris-in a zuk zi hai ka zuk en a, ring nekin, mi thiem lo, thiem pu hi an lo ngai poimaw ta chu. Khawvel standard ke ni lo, thlarau ti ni lo, ti hi. Ka ngaituo a. A le ka ngaituo ram tin, in hawk ka ti, ana tum te ta ding chu, in chi tla kan. Tun, in ti ka, chanchin ṭha lut hmasa taka ti khawm chu ei hril hlak a ni, keini ruai hi chu ram tin hi, ei se vang vang hi chu. Mission sikul umna hmasa tak chu Boro Arkapan. Arkapan ti a. 1909 khan sikul an hawng ta Arkap khaw chu. Naupang 10 an um a, teacher pakhat. Amiruokchu kum 3 hung te khan a la ta. Ama le san lo tu, TWC ta a um a san tu khan la khan. Lo ka ta khan tu sa ka ko sa ma ta chen khan. Ka ta sub division. Chuleiin district pakhata um ei na, to hai khawm chu tam tak nei hriet naw te ni, nei chik ding khawm a khan ka hriet a. Chuleiin Hmar khuo Mizoram-a chun 1905 khan a phur lut tu khawm to khan upa khawm ni lo, Lalkhawnbawn. 1906 vel an lal ta kha, a hming hung pek ret tu kho, khawlai khawm kha ko, an lo hni tak tak kan Lalpa ruai khan, a tua sepet dan khan phur tuk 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 a lan hma ka tum. Kum 43 an la la, sel 45 a khat an. Lord Paul, Handel's Messiah an hmang sak kha, a lo lawm em em la sel lo lawm. An lawm tum tum. An khaw sunga dar kho po po le kho po po an kho an la khawm a. Dar hmang, dar bu hai le. Tu hai ka hang ho pe ta, ta kan chu. Sinin zai po le lawm. Chuleiin chun, 1930 a mi in za ve hang. Ka hma London khawpui a ti. Tu hai chu, mi tam takin hriet phak naw ding. Eini laia MABL ukil hmasa po, hmasa tak. Tin, lekhabu a lo ziek. Chu khawm chu ka nei lo le ta. A lekhabu a thukin. Pathien zara ka dam a, in mi ṭangkaipui pei chun. Hi pawl hi Mizoram tienga Hmar Thiempu le Chanchin Ṭha ning ta. A pahnina dinga chun Hmar Thiempu le Chanchin Ṭha Senvon tlanga ka pen ding ta ta. Hmar Thiempu le Chanchin Ṭha Assam-a eini ruok pu zet ka tum a. Eini ram le kha ei tin, ei inthawk pei naw. Ka hrietna. Hmar history ka ziek khawm pei kha, Kuki hai an ti ta, kan naupa pakhatin, Kuki hai na a phal tum kan lo chu te ti mu tum ta. Ni lo lo ka revise ni bung, bu ta chan tum tum ka ziek sa ti na. Le chen ni chu, le ren ta ma ni kan ti te, ka ni kum ha sak sak nan ta. Na chu kan le su ma zi. Ole hi, poimaw te sa pui le le. Hai dam kha khawtlang dam ni lo dam. Hre la. Sap ṭawng kha dam ang zik la chu pin le fawm ding khawm chu. A buoi kha kha pen sap ṭawng hmang chen ka ti. Hi John Stephen D. Bukhin, ama hi a lal anga umna ka upa na umna pang lem a na. A nuhmei hi M.A. Shillong-a gold medalist a na. Ngui riu riu. Zaipawl hai EAC, Zaipawl in inkhawmpui hla nei sak ka lung a tawp a. A police a fire officer hmu ka hmu le tu ka pe. A ropui te ro. Kha kha ei ka ya, ei ka ya, ni na la. Upa dam naw lai hospital a hmu. A hung lo, tu ka pe. Chu a thu ve chu. I pa hi, mi ṭha, mi fel, hei. Chawimawi ka ti, chawimawi rawh ka ti, ti ka ti, a ti te. Hi Pu Zawmhak vel hai le kan hang fe tum khom, zingkar kar nga vel a kan suok ṭhin a, a hung tur pa te. Ka naupa hi, mi tum ta te. A ta lu hung ko. Pu ni tu nen chu, ta rawk tum khom nen ki ti ka te ka. Ta rawk chi mi de, mi de lo. Mi naran a le, a um na. Na chu Pathienin a hmang a hi, lekha a hung thawm chu sak ko han, ti mel lang. In nung le, hi lai chu ka maksan le ti ta. Message from the chief and the people of Sartuinek. Sartuinek le Lal ang ka thei. Greetings to you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. It gives me and the people of Sartuinek village a great joy to know that Christians of all denominations in Assam are celebrating the Hmar Gospel Centenary Assam 1921, 2022. Hmar hai 14th century hmang hi, kan lo hriet a, kei le Sartuinek mihai kan lo khawp a, a ti chu. I am immensely grateful for the invitation, but because of heavy load in the work front, I deeply regret for not being able to join you in the grand celebration. Lawmna ropui taka hung khawm thei naw hi. Sin, indik tak taka um lei hi ka hung thei naw na poi ka ti khawp el a ti ni chu. Nevertheless, I am mindful of the Apostle Paul's words to the Colossians. Kolosa hai kuoma tirko Paula Korin mi, Korin mi chu tin hi la. Although I be absent in the flesh, taksain um naw lang khawm, yet I am with you in the spirit, thlarau ka um, joying and beholding your order and the steadfastness of your faith in Christ. In thu, in thuhai, ka lo hlimpui a. Chun Isu Krista ka ring bum taka an umna thua. Kolosa bung 2 chang 5-na ko ten. I want to assure you that though not present with you in body, I am very well present with you in the spirit and rejoicing with you for the light of the gospel that has been brought to you 100 years ago from Sartuinek village, Manipur. Um naw lang khawm, chanchin ṭha ka hung lut, hung lut na thua, Sartuinek kan thua, ka hung suok thei lo lo na ka lungril takin ka hung ṭhang na ti na le. At the Welsh Revival of 1906, 1600 revival, propelled pioneer missionaries like Watkin R. Roberts to far-flung places like Manipur South. 1906 revival hai lei khan Watkin Roberts hai khawm Manipur kil chen hai khawm sin chen pan hang a. November Sartuinek a, 1919 kum le hung tlung a. Chu ni chun Harmar Lungpui tia. He also propelled gospel stalwart like Reverend Kama to the region of Maibantlang and Reverend H.B. Kambung and Reverend Turku Sinro and Lera hi ngai hi, hi lai a training hung nei ni, hi lai a training an lo nei a. Thadou Kuki Pioneer Mission kan chu Myanmar sin hung naw a. Hi tieng an hung naw. Edwin Rowlands kha hi lai hi a um. Chun mission cottage an nei a, hung chu ti ti ti. A, Labrador a. A ta la a thi khan Mizoram tieng le khan chang a. Hi a nuhmei hai khawm sum khawm ngai, mi kai, mi kai tak a ni le. A nuhmei a nauhai khawm hi, mipa thumal thaw, thaw hi a, thaw hi a nauhai. Malsawmna hai hung pek tum lo, kan ma ti, Manipur Presbytery hin khan, a nei thang a, Lalsuaka hai le, chun Sintienga pastor, missionary, Pu Buanga an ti hai kha, chun, Mizoram ma pastor hmasa hai. Pawisa ei hung thawn ding chun, Mission Cottage, Lakhipur, Mission, care of Reverend Joseph Thara, Mission Cottage, via Silchar, ti hung thawn rawh, an ti. Tun ngei chu, 1922-a, Ardala, Zakra, Zakra ti khan, hi lai hin, Joseph Thara, Reverend kha, a lo um a ni ti kha. Chu chu, kei khawm hin ni le kha, Burma rama, Ardala kha, a sunghai le kha, ka hmu a nih a. Chuleiin chun hi mission rawng pali ta chu le ka thei a ram ko le. Ani vak ve la Pathien thu chak kha. Chuleiin chun an thei ta nan ko va. Dam so ke. Zon ni khatin. Kawng tlai na hmun tlai hi la hi. Tharuk sung te ni an nei a. Tuna kha tun kan bawl te. An ti hai hi. Ei han hril ka nuom a. At the present chief of Sartuinek village, Pherzawl district, Manipur, Pherzawl district, Lal Sartuinek la ka ni a. Pathien a ka lawm, sinthawna ropui tak ei thlatuhai, sin ropui tak a lo thaw le. Chun ka ṭawngṭaina chu, min kuoma, in zui pei ti. Na hung ti a ni chu. Ani hi, Mawngzawl hai lam hung hriet ṭan lei khan. An unau, Mawngzawl a hung tum. Buoina ka lo um a tum. Chuleiin chun, mi te an hung nuom a chu, a Mawngzawl kha, an pu Kama lo umna ni bawk lei khan. A Mawngzawl kha hung hung reng reng khan nuom lei khan. Buoina ka lo um a tum. Mawngzawl a fe tum, chuleiin chun a hung thei thei hai chun hung kan tum sang a ta. Zem a ri si an tum hi tak khan, hel thei ni ta, Pastor Kama chu, Sunday school hen kal thei ma chu rin khawm ne chu. An hung a. Sunday school an nei hma an zam tin Kama tin an fe ha ka. Ordain dinga, an lo upa dinga an lo ṭawngṭai khawp el a, Kama in chun an fe hlak a, Pathien in chu Pathien. Tuta chun Peter ha nei lo hai dam khawm an chang hlak a ni. Chun exam-na khawm an chang hlak a, lawmman khawm mi pha hlak a ni. Zem a ri si, Kama chu kan president khawm voi khat chu. Zem a ri si. Kama Isun tekhi thua iem a hril, in hriet lo chun, Vawngzawl a hung unla, kan Peter hai hung inzawm ro ti a hril chu. Chuong khawp chun, missionary hai khan an lo ngai poimaw ni chu. Awle chuong ang chu hril ding tam tak a la um a. Pathien thu tieng panga, tam tak ka hril thei naw thei a. Ana chu ka hril hi chu ka kawng la kawng ka hril ka chu te mang ne. Ka thu te pel la chu ne ni ni ta ni ta. Sa kan ting khawm tam tak ka hril la ma. Manipur tienga 1910-a, 2010-a, Centenary hmang khan, a tawpna tieng khan, an mi ko a Saikot-a ka hang fe. Khalaia ka hmu ri kha ka ngai na lem. Platinum Jubilee 1996 ei hmangna laia ka hmu ri kha a hung thar nawk a. Chu chu, Maicham mei chu suk chawp zing ding a nih. A rem ding a nih. Leviticus bung 6, chang 12 le 13. Leviticus bung 17 tieng pang kha ei hang tiem khan, thisen hi maichama dingin ka lo pek che a nih, a ti a. Zawlnei Isai bung 25 ei tiem chun, hi tlanga hin, Zion tlanga hin sipaihai Lalpa chun mi po po ta dingin ruoi ṭhe a tih. Tu ruoi tu ding ruoi a ni ta a. Kan tiem ei ti ngai lo, um zie chu in tiem hlak a, lo tiem unla. Vawizana ka hril hi, in thei chun in chik unla. Kei khawm, hi hi, ka lungrila thar Upa Ropuithang, a pa lung a phun ni, Kraws thu vawi hni hung hril rawh, a ta. Chu ṭum chun, kan nu hi, Bible chang ka hril ding che, ti khan lang naw ni. Ka khan a tlawm deu a, ei ta ei na me, ka ti. Isai bung 25, a ti, kan tiem hril le ka ti dan ka ti te. Ti le chun, Kraws thu vawi hni. Pa lung mawi tawk ni ka hril bawk ti ka ti sa ka ti khawp el a. Hi tlanga hin sipaihai Lalpa chun mi po po ta dingin thil ring tak haiin ruoi, thil inhnik tak haiin ruoi ṭhe a tih. A thu ṭhe, a ṭhe a tih. Ruoi inhnik tak ruoi ṭhe a, a sa tak a ti a. Sa ṭha tak thina suk le, uain hni tak sik fai tiu le ṭhe a tih. Chun hi tlanga hin mihai po po inkhawmtu, hnamhai po po tuomtu, tuomkhumtu chu suksieng a ta. Ama chun thina chu kumkhuoa dingin lem zo ta a tih. Ama naw. Hebrai bung 2-na chang 14 hang ti na. Thina lem zo. Thina vekin, tu thina le, thina ka lem zo a. Misuolhai thina chu, Isu Krista hmangaina leia cross-a thina chu a lem zo a. Ei nuom le tlawm ei ta, ei nuom naw le tlawm naw ding. Suol leia tlawmsa phur thina chu phur ding ei ta. Amiruokchu, zawlnei Isai a hmu ding. A pieng hun ding khawm Bethlehem a nih ti a hriet a. Tuhin a hang ti a, chu ni ka ti ka chun. 1920-a Israel rama Kristien chu nuoi 3 vel chawmna. A Juda mi chu nuoi 90 neka tam an na. Musalman chu nuoi 40 neka tam an na. Israel rama voice te chu ni kuma ni, in mobile hang kan ti ko hmang ko. Israel rama khawm Kristien chu zaa pahni khawm an la ti naw. India rama ramin, India ram le ka ramin ti kan awm. Israel ei ti hi pei ngai na. Nisienlakhawm vawisun tina ei sin a zat ka ring. Ana chu an ti ti khawm a ram te a, so hmang ku te an sin. Tuni tum mai zan hin, kan hril lo. Pathien biekna Jerusalem Zion tlang kha Lal Davidin Jebus mihai, Kanan thlahai, Kanan thlahai na Jebus mi ti hai kha. Khanghai rama khan Jehovah Jireh tlangpui kha a nih a. Chu tlanga chun Abraham-in a naupa kha nei sunin hlan dingin Pathienin a pek a. Ieng leiin am, hmang rawng hmang thawna ta chun tan a ding a le. Ringtu mipui tling fe nana. Nisienlakhawm Lalpa Isua hung a, a piengna ding hmunhai khawm Bethlehem tieng takin nunghak inthieng rai ti khawm a hril ni va an ti man ti ma. Lalpa Isua hung pieng le mihriemin a khawm a pieng le bawng i nei ta ti Bible-in bawng ti khawm a ziek chuong naw a ni chu ni a ti ka ring. Ran bu pekna thlengna a nih. Tuna khawm rilru pekna senga pek ṭha tak ei um nawh. Iengkim chunga thuneitu Pathien Naupa kha mihriem naupa hung pieng chun, ieng leia khang lawma tlawma hung pieng a ngai ti chun, suol hnuoihnung taka kha mi khawp lo ding a. Pathien nau a ni tina dam sung kum 3 vel sung chau kha mi chie kei thaw an hmu an hriet. Nisienlakhawm thiempuhaiin thikna nei. Judahai historian chun BC 63 khan General Pompey a hung a, Jerusalem run ding. Mi 11,000 a hung that a. Hmelma kuta thi nekin tiin ṭhenkhatin an in an raw a, mei an inchawm lut a. Ṭhenkhat chu raw an inchawm thlak a. Lalpa Isu Krista a hung a. Chuong lai chun Lal Herod kha a lo inlal ta a nih. A hung pieng a, naute inzana che ve hi. Ana chu thil mak tak el chu dam ni khawm ni te ro, khawsak tieng a ni khawm hnam dang dai dai. Judahai la pieng a nih. An ta. An thil hung chawi reng reng hung um se nei lo in chawi chu te mak khawp el. Anni a hnam ṭhanghai an fuipawrtu an ṭhang a, ka tawn tiem tak tak chu. A le ding nei thang a ṭawng ka. Ana keini zawng ei zuk ring zuk tak thei mang si. Lalpa Isuan sawisak dan hai kha ei a ngaituo chun lungril taka. Pastor ka pu hai ka lal tura ka ngaituo chun naw na ruol na ti nge naw nia. An ri ta lo na. Mizoram tienga hla phuoktu hai la. Kam la hi ka ngaituo chun ka. Khawvel hi thuk ve inla, ke tang inla, thlarau vai vai te, vai vai te, vai, nang chu Kalvari an leng khawm. Aw, hmangaina va mak em, tiin an fak ning ngai lo. Jerusalem-a tu khawm Jerusalem Pathien te den an che ta ngai naw. An temple-a chun parva tuk khat cheng a man ding khawm 70 a ti. Khuolbuk an lo siem a. Chu chu sumdawngna chat tak a nih. Ranin thei naw kan kha ding nan an thei si. Nero kha AD 52 le 68 vel chen an la run a. Suria lal tienga lal pakhat khan Judahai khawmpui an buoi, tlawmpui nasa ding a, Nero khan awi nuom ta lo. An tiem tir a. Beram ngawt khawm 256,500. Iengzat hi a nih. Lalpa Isu Krista na khawngaituo ve ni khan ro. Anni chun Setan rui thu fa Aigupta rama mi he tin lo ni khan. Kha ni khan Lalpa Isu Krista hel ve ding lo ni ta. Ang la dum ta ta. Nisienlakhawm Lalpa Isu Krista le rawihai ruok chu, hi Setan ruol thei fakpui chau ka nuom ve. Beram an kha. Ruoi an hang ṭhe chun, bela ka khuoia hi ka taksa a na a ke. Aigupta rama kum 400 hmaa an fe kai ruoi theina ding an ta. Hi in ta dinga pek a nih. Hi ka thisena dawn ding tak a, ka taksa hi dawn fak ding tak a na, ka thisen khawm dawn ding tak a nih, a ti a nih. Chuonghai chu ngaituo a. Jerusalem-a temple kha chu Lal Herod khan a nuhmei Mariamne that a, Mariamne nu kha that sa bawk a, a nau pasalhai pathum a that bawk a. Lal a hung lut hin khan, Sanhedrin pawlhai kha a that a. Zaiengzam a that. Lalpa Isu Krista pieng hun kha kum 40 hnuoi tienga that zaiengzam pieng an ti. Jerusalem temple hlak chu sumdawngna thil man a to, inhlan ding chun ran inthieng a ngai si, ran man a tam, khuolbuk a Pentecost ni mani, pekan ruoi ṭhenin khuolbuk a mikhuol rik mani khan, nuoi tel khin, thiempuhai hausa ding a lo ni a. Chuleiin chun Lalpa Isu, ka in chu Pathien biekna ding ti a, nangni suohmangtu ding ti a ti. An lo pa na nang chu pen an thei da ti. Ni li hma khan, Hosana, Lalpa hminga hung chu chawimawiin um raw se, ei pa David ram, tin ei pa an la ti dawn. Ni li hnunga, nuoi iengzam an fe khawm ding khawm ei hriet ta le, mipui an infuih ta, thiempuhai kha. Chuleiin chun Jerusalem chu lurun hmun tin tak um tak a pui khan an sawm. Chutaka inthawk chun eini mi mawl takhai, thlarau vakvai te zawng zawng chu Kalvari an hlen khawm. Aw, hmai na va mak em, tiin fak ni ngai, upa kan hel. Ka hla phuok khawm hi ṭha ka ti thei em em a. Ama chun, "Ding chu hiar mah se a mawi e, lal sawng ai," a ti. Thamherhai inhlan an khawk chun, a chul ngai lo ka thinlung suola hian ti inhlan an lo khawk a. 2010-a centenary hmang tum khan Saitual-a khan ka hril a, ka lungril khan a um a. Eini ngai thlarau mi, chuleiin chun tuta chun a tum ta chun, Samnurhai, Lamahai, khawvel pumpuia a hnam zawnga hmang tu khawm. Ama chu dan an hnam an ti. Lama mi khawm chu international in tu pindan pakhat bawl na na lam na. Hmang lo ni la. An naw le, Pastor Tulpu le Roihai khawm pindan pakhat bawl na, sawm kan bawl na na ni. Damsuk a Roihai khawm. Sawm kan kum, kum nawk ni zo le kum, kum tu tak tak ni. Rem tin a siet tumin la pindan chu kha ngai ti kan, an ngaituo man lo. Pastor Roihai, kan bawng Roihai pindan pakhat tum tum san la, Damsuk a Roihai hmun tum tum la, kei khawm ka Roihai hmun tum ka ta. Sawm ka tum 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 lo ti. Pathien thlarau ni chu, Pathien ropuina chu. Amiruokchu Pathien hi kan ngai. Pathien ngaisak mang lo, ka chang, ka chang, ka chang ka duh ni lo. I pu hming ni Memorial, Memorial Prayer Home ni chu. Ka ta. A tai ni chu, ka ta, i lam chu, ka ta, ka hi sa pa. Bawm 13 vel chu lai ka ta, a dai tawk ta ni ka. Ka naunu Sangkim ka chu, i pu ka man nang ka hming i hming a sak a nih. Hmu tum ro ka ta. Chuleiin chun, prayer home chu na ram ram hmu tum a nih. Tuta chun ṭhalaihai in, ka hnam ngai lo maw ni ti ngai ka dawn khawp e. Ka nauhai keini chu ko khawm ka nau kan nu chu lan le. Ka ring mek a ka nu chu Sangkim hai ni ro. Ṭhalai pawlhai in, ko ama nu, a mawi nang khun ba ka ti nan bawl te ka. Bawng lo la bawl a pa len te. In la pawl sak la, a hma kan hmu ti, an ta la, an lo lam dawk dawk nuom pha lo ni. In an fe tu la. Chuleiin chun an lo khawp el a, ti chu. Ka nauhai khawm, ka ma, nu lo to na le, ko te na ti na, ni ka ta khat te kan. Sing lam khawm lo. Chuleiin chun, hopeful-a ei chu ba, Pathien lo ei ni ei hnam hi lo. Ei ṭhatuhai, mi tel khawvel pumpuia la ma ma la pui te, kei ka man ta tak ni te. Voi tang chu te ni hu te ni. Lal ber te lal ber, ma ko khawm lo san sak sing. Mitdel pan kawng hawk hmu ngai khawp a. Ni 24, 25 na hla pawl, kan hla pawl, hla pawl hma. Van indona a thawk sa bawk a. Muolhoi ka lunghlim lai chun chatuona ropui Lal Pathien chu ka vawt te, ka vawt. Musa tin kha, hla sak thei na. Ama kha um bawk. Kawngte kan la tu ha bawk bawk kan la sak na kan. A hlapui pathum hai. Ka bei bei na. Chuna, hen kha kan tu ka bei. Vawng val khuoa hena vang te sei ko ta la um pa ni. Lusei chungin van Zion khuo ka mai pe che hai tu. Bikin lawmtu tu khan. Muolhoi ṭhalai pawl, Muolhoi sak tu tu. In ngai naw hmu ka khawp ila. Eini mi mai naw pe ka ni, eini mai naw mo ta ni, tu hai dan pa. Hang sa kha se na mi dan na nu ma kei tu ka ngai naw bek bek ka ti na ni tu. Ano le pa tam tham naw hai dan. Hlapui ropui tak. Van hmai na thlir aw thlir ka ru. Ken ko kha ta. Thlarau mihai solfa lo thiem dan ka ei ti zing, ei ti ma ei ti kan le. Pastor Thangmuan, Valen hi chu. Guwahati lekha ka chukna, All India Radio Station ni sia. Mizoram-a nunghak tlangval hai kan ang fe ve. Kawngin hma la hin, sak ve reng reng in la ka ta nunghak tawk kum la ti, la sak ti ta ka lo la ti ti la. Kan hang ke sa mi sa. An mi ko bak na tu ka tu, nunghak tawk kum ka. Ko lo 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 fe ve, sak nge nge ti ka nang sa. Okay, sak du tu ve ve khom lo. Kan mak du du thawk tu ding ka ti ka. A min lo lo pui an che ti ka. Ka ham sawr rawn ka zuk ti. Ana chu te hla sak ka thiem naw an ko. Motor ka tari pe ko pe thiem ti le ka mama ku tu ka ro la. Ka hla sak man chen 20 ni pe. All India Radio. Tuni ni le thlarau mi tak la pui pui. Pastor Thangmuan hlapui phuok. All India Radio-a Hmar ṭawng nan ti hmasa tak. Nang ai tua, chung zawng a ni a, a chu ke Hmar e ti zawng a, ka hang sak a na naw. A tu tin tin hin ka ngaituo. Thlarau pui, te ke All India Radio-a thlarau mi, eini lai hla ko, hla pui hla ko. Saka lo um pui kha. Ti rit lo ni lo. Pathien remruotin a lo inri suok ta. Ka ti a, U Sapin, Aizawl tieng um ta, lo ngai sa ta. Ka lo, ka ti a ta, lekha ti sa. Tu le chun ko zam hi. Tu mai ko ram tin ko hi na. A to, na ta ta ti na tu pui ti. Ni pha ko ti na ti na. Nung pastor conference hai ko. Ta ta ko sa pa ni kan sa ro ta ti ta. General ti ni ti. Tawm ta. Maichama mei chu a mit ding a ni naw. A tawk zing ding a nih. Mi hluihai chanchin vawisun hin ei hril naw. An maicham mei lo hril. A hlawk em em le. Eini hun a hin dik naw ei ti. Hmar Pai khawm hla pawl an sak a, kan thiem khawp el a na chu. A music a um hma an sak thei ta lo. A music bo an sak thei ta lo. A sak thiem hai kan hril naw na che. Music a um naw khawm hla sak lo khi ti ka tum le. Music kha Elisa khan, thil dang hung pe lo. Elisa ro kha ma hung khan thil dang pe ta thil kha tu kha pe lo. Tulai kha a pe ko ma ni music pe lo pe kha tu lo. Mi tu ni ka sin lo thaw ka ding chun, a tu ka poimaw. Lo ka mo ko ka. Ko na ka ni ta. Upa, Pu Zothang khawm a thi a sa ni. Lalsang aw. A la phut phut na kan sa ni sa ni phai phai. Nupui ro kan nu le tawk an chu le nu ho le. Chuleiin chun Pathien thu hi la man naw le hai sa khawm ni sien la. Vanram tieng a thung pha hon chun. Pastor Lienrum Pu Chawng, Pu Rochunga pa in sien la ka dang fe chun. Ka pa hai ro le kan ho le man ka chu. Rengkai a inthokin Pastor Lienrum a hung a, Pu Rochunga pa le khan, kei ta kan na la pang ko ra kan ta kan ho ding. Ka theinghil naw chu Pastor Lienrum. Ei ṭawngṭaina hi van hawng, lalṭhungpha hang hawng thei hlak sien la, a ti kha, a van dik deu. Hla sak thiem hai khawmin an hang sak a, thlarau nang hmang chu a ngaithlatuhai ti kha. Burma kawi nu hma la kan thei. EAC hai, Diamond Jubilee-a kan hmu fe la. Ama ka tei ro, a hla sak a la thiem bek bek khawm an na. Pathien hmang hmang ni ka ti ta. Manipur te te ka nu te ni ka o. I kal man chu ka tum thei na ti na. Ka ta, kal man chu ngai zo zo an ka ti ta. Pathien thlarau hmang hmang ka ti. Sielmat-a ka hang sak a. Ka thuhriltu pakhat, kan kan te ka. Kan nu, u nu, Holi hai in kan hung zui lu ta. An la sak thei. Rengkai-a, ama hi la sak thiem bek bek khawm an chawm na Pathien hmang. Ka ta. La hei sak a, chang khat, chang khat, chang hni, a thunun sak chu. Nupui ṭhenkhat kan hung inzo tlat an ta. Numa sak tu nu khawm kan hnuoia tu. Kei ka pulpit-a ka ngir ta. Ka la zuk tum a, ṭawngṭaina lawmthu ka la zuk hril a. Thawhlawm pek ding an ti khawm eng khawm um lo. A hla sak sung khan an pek a, pakhat khan 100 naw a hung pek. A pung pei, pung pei a khang khan. A hla sak khawm ka sak, sak zo thei ta lo ni chu. Ama a hnuoia ṭawng tak kha. Chuleiin chun, an fun taka mi pek a. Ti hnung khan, Pu Thangsei, Pastor Pu Thangsei khan a ti a. Chu sung chun 5500 ve, a hla sung kha ka sak tu. Hieng hi chu Pathien malsawmna a na, sawma pakhat ei maksan ka le ṭha ka ta, a sawma pakhat. Intum tawp Pathien a ni chu ti tuk ngai. Chuleiin chun, nunghak tlangval hai hla sak thiem hai, Pathien a hmang ding che a na. Lungril takin, mihai ngai lo mara insang ringawt ni lovin. Pathien chawimawina ding a ni chun, Pathien a inpak char char a ni a. Music thiem hai khawm khan. Zawlnei Elisa na khawm, a ṭawngṭai music, a ṭingṭang hang kei ro ta. Ṭingṭang hang kei phing le, thlarau hang lo ta zawlnei Elisa te khan. Ama hma ta. Chuleiin chun, mihai thlarau an hmang ta, an do dan hi mak tak a nih. Chuleiin chun tulai, chuong ka ngaituo a. Eini mihriem tieng khawma, maichama mei chawk zikna ding chun, thing ti mun a naw en tu, tinin thiengpuihai an, thiengpuhai an ti a. Amiruokchu mei ruok kha chu, Aron a nauhai thiengpu, Aron thiengpu thlatu, Nadab le Abihu khan, mei indik loin an lo hlang, an lo inhlang an thi pha tawh. Thi pha tawh. Ok, chu ma, ka sak thei mai chu ka sak naw chu ni lo. Anni kha chu, an pa kha, thiengpu ho, thiengpu thlatu ni kha chu, mei chu ni na pa. A nauhai Nadab le Abihu khan mei inthieng lo, an lo van hla lo te an thi pha lo. Chuleiin chun Pathien thu mei mei lo a na. Pathienin mal a sawm ti lo chu mak tak a ni lo. Chuleiin chun hla sak thiem tak tak an ta mei hang ni a. Tuipui la mei lo hang, a hming ang la mal ka ti. Tuipui sina kan intawl lai a. 1962 December ni 8-a. Garo hai, an kut an ti la ni khai ka hmu a, mak ka ti ta lo a. Ana chu, an tlawm zie ka ngaituo. Ka lungrila khan, le tun hma khan thim la la tlawm ta. Ti kha ka hung po kha pui chu. Chu naw a chun chu Mediterranean tuipui kan intawl chun, tirko Paula in in lai tu hai kha ka ngaituo ta. Chule kan hla pakhat kha tawite chau ka phuok a, a thluk ka siem naw. A mi pek naw ni nge ti. Hang siem ka tum naw, ka phuok thei naw. Hi unaupa nei lo na phuok. Thlarau na hmang, ti ni ka hei ka na phuok khawm naw. Chule chun, hi lai an hawng te hung tum hai khan. North ram hlun an ni naw ti. North ram hlun hai khan sak ta lo. Hi lai hi hu. North ram hlun be ni na. Sa ha khan sak. A phuoktu pa khan mu a thluk kha lo poimaw a ti la. Chule chun ṭawng hai khan ka ti. Reng ang, das, ka phuok thei na saw ta. Eini laia um e ka khawm ei ngai lo thei. Aizawla connection kan chu ding an fe ding pei kha. Thil chara kan hei ding, ko taka fe che ka ti le. Aizawla ta. So kan chu ti ti na. An ko ka lo ni. Aizawl tin kan mung ko ka ti ti ka tin ka ni. Ni dang chu na ko na sak thei ko um lo. Keini gospel team kan han zin em ka chu. Kei pu so so na ko um hei ni. A rawl, la pawl a ṭha dan ṭha. A rawl ṭha hmel sawn sawl lo ro se kan ti le sak thei ta lo. A zak si ka te. Rawl suk suk zak thei ta lo. La pawl kan ti. Ṭha dan ṭha kan na. Chuong ang chuong ni. Tuhin chu Pathien malsawmna tawng ta music khawm a tam ta. Keini kha chu, gospel team kan inzin 1972 khan. Kha khi in Hmansapui nei te pa chu la. Tun tun ka hman sa ka pa ya, nunghak pahni Paitawng an phur a. Vangai ka kan han fa ni Paitawng phur kum in. Tuhin tui chen sa kan sa ni ta. Thlarau tieng a khawm ei chen sa kan sa ta ti. Ram pawl theina khawm ei hau ta. Tun ei tun Pathien thil thaw theina le a ṭul a. Amiruokchu kang haw, a kang haw thei ka ṭul a. Abraham khan chu ka ngaituo thar lo ka, lo, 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 ka ti me te. Abraham khan Pathien mittlung um sun a ni kha hun a khan. Nisienlakhawm a pa'n Haran khuo la umpui naw ka. Pathien a ko suok a. Genesis bung 12-na tieng chun a thlatuhai, i ta ka tin hnam ti ti vel khan, hnam ropui tak an siem ka ti ti che, ka ti hai ka um bawk ka ti. A la ni naw. Kum 75 an ta. Kum 99 ni khawm nau a la nei naw. A nuhmei la ka nuhmei, a nuhmei khan thawk a ching hrim nau nei thei naw ti. Ieng lei am a na. Pathienin mihriem mi lo khel theina chau ni kha. Ti hi ka ngaituo thei khawp. Pathienin mi hmang nawna san chu. Ka mihriem ti sa na hi mi hi thei nang mi dang mi hi. Abraham khawm kum 99 ni khan. Kum 100 hung tling ding khan. A pasal nina bo ta nau nei thei ding khawm an tawk, mithi a ka ni ti an ta kha. Kuman Pathien a ta. Chu khawm chu. Sertan chu chu pe ta, sertan an chu. Chu chu an chu siem a. Abraham a chu hring a. Abraham a hring phing le nuhmei a chu hring naw te. Sertan chu chu le nuhmei khawm pui ka nau pai thei ding Pathien chu siem e. Mihriem khel ti na khan lo ni ti kha mi ngaituo. Mi ngai naw ni Pathien naupa khawm. Khawm naw ma, mihriem khawm naw ma, pieng ti. Mihriem pieng a khawm pieng lo. Ram bi, ram bi te na che na hung pieng kha ta. A naupa Isak khawm ka kai ka ngaituo pei a. Nunghak tak tak el. Rebecca ka nei a, tuna ka mu ta. An le nau nei thei lo ta lo kha. Kum 20 a ching khan a um nawk ta. Isak a tawng ta. Pathienin a tawng ta ni kha tawng a. Nau a pai a. Isak chu kum 60 niin. nau a hung nei a Jakob. Kha pei khan a naupang lem hung ṭhang nawk kha Pathien mak takin thu a ti hi chen ta man. Ana chu Jakob khom kha a tum ruol a, Pathien thutiem kha beisei a um pa ne chu. Umzie nei takin Rebeka kha nau a hung pa ti maw kha, zuk hril fe ti ka sei ding an ta. A ke kha u chen na la le. Chuleiin naupang lem kha Pathien ruot ta ma pu ta Israel a hung chen. Tu kher ti le khom tu ka ngaituo ding fe a. Baptist tu khom tu kha. A nu pui kha ching rek a. Pathienin hmang ding a ti hai pui kha a ching. Hringna nei lo. Amiruokchu Pathienin i ṭawngṭaina kha ngaithla ding a na. Nau i pai ding. An hming a sak pek pek. Pathienin Abraham khom hming a sak pek el. Sarai khom kha Sara hung ti pek el. Abraham khom kha Abraham hung ti a. Israel, Jakob khom kha Israel hung ti. Johan khom kha hming a sak sa bawk a na. Pathien chatuon remruotna thawna chu. Tuta ei zuk hril nuom tak el chu. Tlawmna the ti. Mihriem rilna the ti. Mihriem an hnuoi ko a le Pathien an sang ding a ni si a. Chuleiin chun pu tienga chu den sang ti ta ngei a. Thlarau tienga hnuoi ko a le. Kei khom kan ngaituo ta. Kum 90, zinga kei kum 90 le thla 6 a chen ve ka nina ding a ta. Ka pa mi hi ta, ka pa lo zek dan a chuan. Ka nun ni 19 ti lei khan tu ka lo hmang sa. Kum 90 ka tlung hnu khom ka ngaituo ni dau ti ka tum ka. Iengtin am Pathien keima hi ti a thaw thei na ti khom ka ngaituo ka. Ka hung ding khom tu khan. Inrinni Pathienni Thawṭanni pui kha. Lalpa Isu Krista tuor ta. Lalpa Isu Krista khom. Lurun hmuna ṭawngse phura khan. Ṭawngse phurin a va thi pui kha. Zawlnei Isaiin mi po po ta dingin sa khom an hnip tak. Uain khom a fe fitfai hiel. A ti. Chu baka chun hnam tin an inkhumna khom suksiet ding. A vawng hi ka hril hlak a. Va ven vawng khukna, a ti a mi sei chang. Tina mi ti ka ta, ka ta. A cheng deu ta ko ka ta. Chu khom chu a suksiet ding. Lalpa Isu Kristan cross-a a hung tuor khan chu. Tu khomin biekin puon zara puon thler kan va kei thler le. Mihriem chu ni nga hnuoi tienga kan kei thler te na. Lalpa Isu Krista thina chun puon lo pe tu te lo te chu. Lalpa Isu Krista thi meu chun darkar 3, khawvel pumpui ang thi le. Amiruokchu sin khawlei hnuoia hung inhni a, lungkunghai an ko. Lalpa thina chu. Chuleiin chun a ni kam la le. Kan le. Pawl hi kan suk lai. Pahni vel a ka sawk te lo. Ka lo sam vel khawvel sung zawng zawng ngai nge ka ti tam sak, tam sak la kan. Sim te hai lo ka. A umzie lo kan a sak bek bek naw. Kan a ti sang ka ko sa ko ka lim le. Ka lim le thar ka lim sin ka ra sa ke ka lo sam ke. Ka ngaisang ber khawvel sum zawng ka ngai nep a. Khawvel sum hei ngai nep tak tak thei naw. Tak chuan aw hnam ka ti vel te kan lawm ni te ma awm. A hang ti te chu ngai ko ka ngai, khaw ka ngaisang tak lovin thil dang ngaisang tak lo kan. Ang vel ni ni. Chuong hai a ka tang dang tang hai ka. Khawvel maw ni ropuina. Ei nung a zual zel ṭhin. A ti ni te ni te tha kha na maw khawvel ropuina ni kha kha. Kam la ni nung a zual zel ṭhin. Chang lina, Pu Lalpienglian a ba sum ka sak a. Silchar le chang lina kan sak khan, tuifinriat van le khawvel hi beram no thina ropui a hang ti ka kan sak chu. Thina rapthlak khawm ni sien la, thina ropui ni. Ti laia mihai an lo hmu thei dan chu ti ka ngaituo. Fakin zai sela, hallelujah, hallelujah, amen. Ei nu le pa, nu ma ka hai tu dam ta tin hnuoia an ta. A ṭhuoi suok dingin tu hmu an ta. An ringum hun ten pe le an sikar feeling. Van lalna chu an se. Hung tin hmel mara an thaw ve, zawlna tha zar hman ni te, hung tin hmel mara an thaw ve, ni man pa. Ya hung zere ta hung kai la, hung sana hung chawi. Salem puong zar hnuoia. Salem puong zar hnuoia hlimna. Salem Lalpa kuta malsawmna. Jehovah Jireh tlanga mihai chu an chang ngei ding. Abrahamin Jehovah Jireh tlanga a naupa le hlan. A lungrila chu mi thi ta, thi ta sa le. A het ching ta lo ta. A sam, a nau kha, a pi pe ka ni, sam ne ka, ka ni mo pe pe de. Tuni chun Pathien lo em em a. Tam hi khawm Jehovah, Lalpa Jireh ti na. Mani ma ti lam so ti ti na ni. Jebusi mahai, mihai, Lal Davidin thil a suksuol a, a po ding ti roi na ni, na sipaihai ti ke la, Pathien no wa na si sa ren ti to. Nen ti ti Lal Davidin ti ma ke. Annihai ni an suksuol a. Kei le ka pahai kun de ni. A ti na man ti te. Tuni chun Jebus mi, Chronicle pahnina bung 3 khan tieng kan chu, Ornan a ti kha. Kha tlang khan Jerusalem biekin kha bawl a. Jerusalem, Chronicle pahnina bung 3 khan tieng ni a. Kha Jerusalem bawl kha, Zerubbabel ruoiin an bawl nawk, an bawl sa nawk le. Tu hnung tu Lal Herodin an bawl nawk le. Tu khan an hriet chieng a, tu lai chu an ta maw. Solomon a bawlna te ni ti, Musalman hai, a lak san ta, thil riet nei, Musalman temple an bawlna saw te ta. Juda hai chu khawla an ta. Tu le chun Lalpa Isu Krista khan ruoi a hung fe fe khan ruoi tak tak kha. Anni chun Aigupta rama mi kha hriet chieng dingin beram mawi te. Lalpa Isu Krista chun kei hi hringna pei te. Ka taksa in fak a thisen dawn mawk lo, nangni kha kei chu nei ngai lo te. Chu le chun Lalpa Isu Krista khan khawvela hung tlawm ro. A tung ro, a tlawm ro na ni kha. Khawvela hnam tin chi tin ta dinga hung ti. Kalvari tlang baka hming um hi ka hmu ni ro, hmei thei hma bi chu. Pastor Thanglo hla phuok, a hla phuok hmasa tak ka dit nawk em em chu. A tawp lo ta. I tuorna hi hianin suolna a lo zing ṭhin, Lusei ṭawnga phuok a ni ta. Chhing ni kan rawn tuor nge, i eng va ni lo ti. Tuna rawn hi kiang la, i eng va si, i hmel a hmangaina, mittui sur ngawi ngawi, ei ni sur ngei ngei te ta, a nek te ta te ta. Chu ka hrilhai na san tak chu. Eini thlarau mihai khawm hi, a thar thar tu hai an khawm. Cross tuor ei tuorna hi hianin suolna lo zing ṭhin ti chu ka lo ti kan ti. Ei thlatuhai vawisuna ei, an hring ei lam, ei lam hai te hi. Cross kan lo inhmu ta. Pastor Tupu chu Meitei ṭawng thei naw le khan, Meitei lai khawm an inbak ta. Jiribam le khan an a sawl a dam a ta ding khan ma Meitei ṭawng khan. A tui sem, oil sem, mala kha a zuk dawn ding la ṭap e. I pa kan naw na, ka ti. A pa in ti ṭap e ka ring ta. Nang in ring ka ni. A ta. Chu chu ngaituo um la. A sacrament chu va sim ma la. Meitei dawn a zuk dawn a bang ko chu. A mit sia zuk ṭap e ko chu. ei ti ka hmu ka um ha lo. Pastor ka ma khom khan. Lente ka ding bawk a. A la dam ding ka ding. Kum 10 a hnung ka ya khan. Pu Kamin. Sakra nang siem a, mitthli pumin. Bukna nang siem a. Ti la. Ka sa hai ka thei hi thei. Chu ta, anni zara ti ti Pathien zarin, centenary hmanghai hi ngaituo. Cross ngainatu, tlawmralna ngainatu, an lo. Chuleichun, chuleichun, an rawngbawlnahai ka lo ring. Tienlaia hla phuoktuhai ka pui ka ngaituo, voi kan ka ti sien. Ṭha ka ti thei em em. Pastor ka ma lem chun, Thangher, Ngopa khuoa, Thangher na sa mang a. Ngai ro, Chhandamtu nunga le thlaphang run saw. Ka Pathien a nang nge min kalsan. Tina sak a. Kei chu, hla lo ko lo ko kan ka ta, a thi tawm a. Mo le a, ro hang ni ko. Pu Thangher na ko ko ka ni sa mo. Sa. Juda tlangvalhai, a chanchin, a hril ve. Chuleichun Rawizam khom hi, thu tawpna ma se, ma se tin la thu ta, a ni ngai ngai ko, ei ko mo, ta. Maichama mei thil, suk chawk zing ding. A rem ding a nih. Pathien malsawmna tam ka nei tawh ei ka hla. Van mei kha hung ka nak sien la. Aron nauhai mei dik naw an hmang an thi pha an khan la hi. Van mei kha hung ka sien la. Chuong chu lei rama hin a hung van rak hi. Zawi Sirei Sikul voi thum an mi rawp te te. Vantieng thilthawtheina a va tul lawm lawm te. Ṭawngṭaina. Thalai pawl Pathienin rawn ṭha tak tak a pek hai cheu khom kha. Pathien kuoma hmang ṭha takin a va ram a, rawn put in tunin. Ei ṭawngṭaina khom Lalṭhungpha han hmawr thei hlak sien la ti chu. Ka thei hi thei naw. Nangma mi ka la naw Zion ka ti ti khawp kan ka ti ti kan na. Ami kan ni hai ti maw. Ma hi kan run ka tak si ni ti. Mi khaw pawla an hlawp tak a, mi khaw pawla an ma. Zan ti um ti. Ama ti. Ani khuan pawl li hai khuan a zuk ma le. Ma hi kan run ka tak si ni ti. Pawl pawl tu si le kan sa. A ti te. Mi khaw pawla. An na, an pawl li kan ni ngai ta. An ngai ko te ta ti ha. Chuleichun maichama mei a lo chawk a lo hring kha. Eini ṭhangthar lai khom hin, centenary hmang hin, hung thar ngei ding thei se ta. Ring kha thawng ei ti la. Eini thu ding Lalpa kuoma kan inpuk lut ding. Mihriem nina a hung tlawm tlang a ta, ei le Pathien ropui thei ding. Chuongchun, ei ram khom, Lalpa ram chu sarin, um a ta, chawimawi um thei ding. Hi, Dimasa hai in hi chu, an chanchin hi ka hriet nasa. Ani chanchin a nih, nai ro tu pa hung kan mong kan kan mong ka hung le tu ko ka dei ro ni tu. Chu chu chu, nuom mei mei naw. Chu le chun Pathien thlarau ti thaw thei naw chun, ei thaw thei naw ti ni le, maichama mei chu. A chawk zing ding a, a rem ding a ti hi, le za ngai chu ko ni chu. Lalpa sa ti man sam te ko se. Ṭhenkhat kha chu in hawk ding ta khawm nei thei. Na chu. Ka thu ring lai khawm ni ta khawm nei thei a, kei khawm ka ring, khawm ring kha khawm ka ring ta. Ka nu koi ve ka khawm ti le ne. Pathien min ti na mai ka ring. Min lu le ti na ka khawm ka ring ta ni kei chu. Pathien khawm na Lalpa sa ti a, Pathien malsawm le ba se. Ṭawngṭaina. Lalpa kan Pathien. Kei iengkhawm ni naw lo. Ditsakna ka dawng nasa em em. Amiruokchu ka tlaksam hi kan hriet a. Amiruokchu nangma zarin ditsakna vawisun chen chen kan chan chu nangma zar i hmangaina i lunginsietna zar le le ni ti ka hriet in lawm um ka ti. Lalpa kan Pathien chu le zing ko kan i nauhai, kei mi ditsaktuhai hi i hmangaihai an ni a. Lalpa nang hmangai lei chein thei tawk suoin Lalpa kan Pathien hma tanga rawl chai pek ti phai dam nang nei ve lam khawm ka nuom hei ka. Amiruokchu nangin talent pek a, zaipawlhai khawm hi an rawl nangin hung hmang la, an ni hmang loin. Chuongchun ram thima khawm hin Lalpa chuong thil thaw thei ram thil el tina. Keini kha thil thaw thei khawm kan nei a. Lalpa hi i chanchin ṭha kan nu kan pahai ni maw te te. Pastor ka ma in chu sikula khawm darkar khat khawm kai der lo, iengtin kan le ka lo thei khawm ka ri ka lo thei khawm. Nisienlakhawm i sirhau missionary hai khawm na lo ngaisang thei. An biakna i lo chen ngei ni na ti. Chuleiin Lalpa kan Pathien chu kan poimawna ṭhang thar a nih. Chu thil thaw theina hung hrat deu deu pung pung deu deu. Chu khawm chu Lalpa Isu kan mi sa ba. Suolna chu pungin a um a tih. Mi tam lem hmangaina dei ti tiang khan. Lalpa kan ring khawvel hmangaina hi a hrat lem ta. Kan ngai poimaw lem ni ti hi a um hlak a nih. Famkim lo le hel kan ni dei. Chuleiin Lalpa khel ding dang kan nei a. Mi sukhrattu ding dang kan nei chuong. I kuoma hung hai tu khawm i har ngai ni ti kan hriet a. Chuleiin chun keini khawm kan thei ang chun chunin hi Presbytery pathum kan hmangai tu bik a na. Lalpa kan Pathien. Synod a khawm Synod a thei tak kan nei sem ni tu. Kan Synod sung khawm hin Lalpa kan ti le kham hma hai lem khan chu. Pastor khawm kan nei thei lo na. Amiruokchu kan man sawm hi kan ngai ko. Tu hi tu Presbytery hai na kan Synod sung khawm hin. Thun chu tu kan a tam tak kan hmu ni ta. I malsawmna ni chuleiin chun hmang thiem thei dingin i ram lienna Lalpa nangin i malsawmna i mi hawlhai hi hmang thei dingin i thlarau ṭhangpuina kan hmang lem che a nih. Vawizan hin ditsakna leiin ram tin ka hang ti a. Lalpa kan ring sawp zel zula ka ring khawm ni che a. Nangin ṭha i ti a um a ni chun a hriltu le kan reng a thar te ni mal hung sawm ding lungsietna kan nei che a nih. Amiruokchu famkim lo le hel kan ni le. Ti le suol a um thei, ngai indikna dei khawm um thei bawk. Chuonghai ruok kan ngaituona mi hmang pek la thei bil thei ding. A ṭha um ruok chun nang sukdingtu thlarau mi pek. Lalpa hung sukding mal hung sawm ding kan nei che. Lalpa Isu Krista hmingin chuonghai po po ka hung che a nih. Amen. Pathien thu ngaithla hai po po kha Lalpa a tharin ei reng a ta dingin mal mi sawm pek raw se. Vawizana ei thawlawm chawi chu 5860 a nih. Inkhawm ei ti hin Joint Centenary Committee member hai hi lai Centenary Building a sam lai chu kin hmu tlangna ding a um a. Ei tin tin hin Lakhipur Presbytery tienga thika ka ngai po po kha lang chang vong bawk inla. Chun Lakhipur Presbytery sunga kohran upahai in lekha ding receptionist-a khun a um a, reception office-a khun inkhawm tlin hin zuk lam seng inla ṭha a tih. Awle, tuhin ei hun tawpna taka Joint Presbytery PYF hai a tuhin Pathien inpakna hla ngaithlakna nei an ta, an hla sak tawpa anni khawm ngir zingin Benediction hriltu ding Reverend Lalrothar Zote ko ei tih. malsawmna lo dawng ei tih. Joint Gospel Centenary Celebration Program an ṭan zan inthoka tawp zan chen mi ṭhuoitu ei Pathien kuoma ropuina le chawimawina a ta ni sien la. Hi program-a ṭhangtuhai po po hin a chanchin ṭha mani nuna ei tarlang zing thei dingin ei Lalpa Isu Krista lunginsietna le ṭhatna, Pa Pathien vana mi hmangaina, a Thlarau Thienghlim pawlna le chenchilna chu in renga kuoma a tharin tlung pei raw se. Amen. Hi inkhawm ei ṭin hnungin hi pandal-a hin ṭhalaihai la inpawl tlangna program hmang ding a la ni a. Chu taka chun mi tu khawm ei la ṭhang thei a nih.